Un bonochi bonochi, bon bini na otro transmishon kampion di 94.7 Voz di Boneiru, e narashon ku ta sona te den bo kurason. Awe, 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 e gran final, gran final entre ekipo di ATC i ekipo di Young Boys. Esaki ta final di Kopa FFB 2020 2021. Esaki ta e magnetanan ku a bringa lucha yega forsa tranka trek pa sini kinan por ta den e puesto kinan. Awe nochi, sigur sigur, nos ta bai kuminsá, nos ta trese pa bo e ekipo di ATC ku ta bai kuminsá awe nochi ku e siguiente alineashon. Den gol, ATC ta kuminsá awe nochi ku Erickson Cooks. Nan ta bai hunga bala tambe huntu ku Richandrik Tutu Frans, Farison Adelina, Oswin Luciano, Hendrickson Cooks, Viali Cornelia, Julimar Statie, Aquino Cicilia, Joliandrik Anthony, Andry Sosa, Bjorn Cicilia. Esaki ta e diesunnan ku ta kuminsá awe nochi pa ekipo di ATC. Nos ta pasa mesora pa e suplentenan pa ekipo di ATC awe nochi den reserva ekipo nan tin Ismar da Palm. Nan tin riba banki tambe Jairo Emerenciana, George Supriana, Almir Obispo, Byron Satalaya, Dion Martijn i Arjan Lalta. Esaki ta ekipo di ATC on fire awe nochi ku ta bin tur tur ku tin. Pero den nan kaminda tin ekipo di Noord Saliña. E hobennan asina ki di Young Boys ta para i awe nochi nan ta kuminsá den e siguiente alineashon. Den gol nan ta kuminsá ku Marnik Cicilia. Nan ta sigui mesora pa Brigem Silimarta, Semion Celestijn, Lennart Drent, Roel Frans, Justin Abdul, Jorman Leocadia, Carlick Alberto, Isnelbert Anthony, Jurick Beaumont i Derek Santiago. Esaki ta e djesunnan, esaki ta e djesunnan. Esaki ta e djesunnan. Bo ta mirando nan ta pasa asina ki bai padilanti awe den gran forma. Nos hungadó, nos hol final. Esaki ta di nos e ta Boneiru Futbòl ta bo i abo ta futbòl. E suplentenan awenochi ku ta sinta riba banki pa ekipo di Young Boys, Jordan van Putten, Christian Thomas, Derek Lugo, Miguel Lieveld, Israel Bernabela, Artson Reina i David Mendoza. Awe, refri prinsipal pa awenochi ku ta dirigí e partido ta Franson Milan. E ta wòrdu asistí na banda pa Brian Virgini i Benjamin Henriquez. I asina ke di kuater ofishal, fourth official, ta Charlton Thomas. Esaki, esaki, esaki ta futbòl den e gran forma, den e gran eskala. Nos ta mirando awor aki, tòsmentu ta bai tuma lugá kaminda e kapitannan ta pará akinan dilanti nos, kaminda Statie akinan a sinti kinan huntu ku Alberto. Boneiru, Boneiru, bo sirbidor, awe nochi nos tin Ryan Marta, tambe nos tin Renny Winklaar, mi ta mira tambe Rutzel Santiago ku ta e awe nochi presente, ke men awe e tim ta kompleto, nos ta bai trese e narashon ku ta zona te den bo kurason. Dje komentarionan den gran forma, Boneiru si wak pa niun hende no bin konta bo despues. Mir'é riba Facebook na kas unda mesun kos ku ta aki den. Pasobra e ambiente bo no por sintié dor di televishon. No bin gaña niun hende, ta aki den bo mester ta. Den stadion di Kralendijk pa bo por sinti e ambiente, pa bo por mira e ambiente, pa bo por proef e ambiente. Esta dulsura asina ke wega djawe no mi ta bisa bo no, ta kompleto sua. Ta mane mi brother ki na sinta den mi banda con aros bruá cu webo benta riba dje hombo. Saludo pa Freddy. Mi ta pasa mes ora tambe pa nochi un di nos profesionalnan, no esa e doctor para ketu, Rutzel Santiago. Rutzel Santiago, cortica sinigi. Um, con bo bista ta riba e wega djawe nochi? Con bo ta mira esaki um, mirando e equiponan ki con a lucha pa ta awe den e gran final? Bon Ryan, bon nochi. Radio escuchanan y televidentenan di 94.7, un bon nochi. Nos ta e awe pa nos por analisa e parti aki di e ekipo di ATC y Young Boys, Young Boys awe nochi. Si bo mira practicamente manera bo a sin pregunta Ryan, bo ta mira cu Young Boys a clasifica na di seis posicion y bo tin ATC a clasifica na di ocho lugar. Ke men di. Bo tin un parti ku kaminda nos a bai un rato asina aki pa e parti di rèspèt pa nos himno di Boneiru. Aki bo ta haña bo completamente cu un himno cu su a wordo bisti un bachi nobo na seis di september cu caminda cu e himno a wordo introduci y bo ta tende claramente nada no cambia den e himno di Boneiru. Kemendi practicamente ta Un parti ku bo ta bisa tur kos ta keda intakto aki kaminda ku nos a bisa ku e parti aki bo ta haña bo ku e himno di Boneiru a wòrdu kaba di introdusí aki na nan henter e kampeonato nos un tende un himno ku wèndi den parti final aki nos a haña e promé biaha ku nos ta haña e parti di himno di Boneiru ta wòrdu introdusí promé ku e parti ofisial di e wega. Manera Raya puntra mi caba ke mene bo tin e ekipo di Young Boys ku a klasifiká na di seis lugá i bo tin e ATC ku a klasifiká na di ocho lugá ke mene di awe e ekiponan aki si mi no tin ebuká nan ta topa otro di tres biaha ku mi no tin herá ku kaminda den aña di 2019 ATC a topa ku Young Boys dia dieseis di desèmber ku kaminda ku ATC a gana Young Boys ku su skor di dos pa uno. I p'e aña aki bo bisa praktikamente ku kaminda ku dieseis di yüli ATC Young a topa otro ku kaminda ku Young a gana ATC ku skor di uno pa sero. Kemeni e partido di djawe-nochi e ta sumamente interesante si bo mira e parti kon e klasifikashonnan di e ekipo aki tabata ta i pa bo por mira tambe e parti aki ken ta e ekipo modo di bisa ku ta bai sali den un porta grandi. Esaki ta e parti kaminda ku bo ta haña ku ta promé bia FFB ta organisá e torneo aki ku ku kaminda bo ta haña e seis ekiponan ku no klasifiká den e kuaternan promé ku kaminda bo ta haña e parti aki ku bo ta haña bo ku e partido di final aki den e seis ekiponan otro ku kaminda Young Boys ta enfrentá ATC. Dis duna un descripcion completo con e partido aki bay bo haña e prome partido caminda cu Arriba Peru a enfrenta ATC. ATC a gana empata e partido tres tres cu Arriba Peru na penalty ATC a sali di sinku tres contra di Arriba Peru. Mirando e partido cu ta tin cu Juventus Uruguay a mester topa otro caminda cu Juventus a Sabi di empatá uno uno i despues den penalty ahi kaminda bo ku Uruguay a gana ku skor di kuatro pa tres i despues bo ta haña e segundo partido ku tuma kontra Vitesse ATC ku kaminda ku e partido ahi a empatá dos dos ku kaminda na den parti di penalty ATC ta sali viktorioso ku kuatro pa uno riba Vitesse. E otro partido ku mester tuma lugar Young Boys Uruguay kaminda ahi Young Boys a sabi di gana di Uruguay i e skor di dos pa uno ku kaminda e parti ahi ku ta duna bo tur e desishon ku ATC Young Boys a yega den e parti final. Pasobra e tabata den un eliminatorio dal saka afó i kaminda ku bo a haña e siguiente posishonnan ku mi a duna bo ku e partidonan si ke desoyá asina. Ku ku a haña ku ATC Young Boys awe nochi den e parti final. Kemeni ta un partido sumamente interesante i esei nos lo sigui desaroy'é durante de noventa minüt i abo komo. Televidente, fanátiko via di televishon, bo ta haña tur kos manera nos ta skuch'é. Si abo no por mir'é na radio bo ta skuch'é i esei bo ta hañ'é via di e bosero di 94.7. Esei den breve ke meni nos ta práktikamente kla pa kuminsá e partido di djawe-nochi kaminda bo tin e árbitro prinsipal ku ta meimei kaba, bo tin su asistentenan na liña i ekiponan ta kue nan posishon pa drenta den e parti ku kaminda ku nos a mira presis kiko ta bin sigui. Anto di nos parti nos a sigui duna bosnan e alineashon. Si un mira e parti kaba den alineashon di Vitesse di ATC bo ta mira ku praktikamente nan ta hunga den un posishon kaba di kuater, tres tres i bo tin e parti di Young Boys kaminda ku nan ta posishoná den e parti pa hunga kaba kuater, kuater, dos. Ma e desaroyo por bira otro ku kaminda bo por haña Young Boys ta hasi otro bai. Ta dos ekipo hoben, anto esei bo tin ku debe mira awe e parti di preparashon ku ta tin den e parti ultimo ku nan ta tin pa nos por mira e desaroyo kon ta sigui. Saludo, bon nochi, bon nochi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta klabá aki den stadion. Bala kuminsá lora riba e yerba artifisial ku ta na nòmber di James Pablo Crowe entre ekipo di ATC i ekipo di Young Boys den e gran final di Kopa FFB. Ora e bala ta serka Viali. Viali ta perdiendo e bala ora ku Justin Abdul ta hinkampia. E bala ta sali na banda. E wega start kayente. E wega start kayente. Esun ku gana awe ta kampion di Kopa FFB i aki den stadion tin tremendo ambiente awe nochi. Fanatikonan di Young Boys ta ei, e fanatikonan di ATC ta ei, brass band ta toka pa Bowie, pariba i tambe nos a mira ku tambe tin algun speaker ku muzik riba dje. Ke men di ta kos grandi ta bai sosodé awe djabièrnè. Awe djabièrnè kandela! Kaminda no tin awa pa paga kandela awe. Sake di banda ta na fabor di ekipo di ATC. Kòrda share nos Facebook page di Bos di Boneiru pa asina rònt parti di mundu nos bonorianonan i tur nos fanátikonan di futbòl por sigui e partido. Meskos tambe riba YouTube i tambe kanal 74 di Telbo i tambe riba Sci-Fi i naturalmente 94.5 frekuensia ya na Kòrsou tambe por sigui e partido. Otro sake di banda ku ta faboresé ekipo di ATC. Ku Bjorn Sicilia ta bai hasi e sake aki. Es akele rapida buskando Koos. E bala dominá akinan pa Derrick Lugo di Young Boys. Ta purbando na bai den atake. Ta entre bus. E bala riba su pia robes. Meimei den tereno pa Celestijn ku ta pèrdè bala. Kita akinan pa Stasi. E bala ta resultá serka e hungador Marta. Marta un tiki mas dilanti pa Celestijn. Celestijn bringando e bala, e bala pushá. Akinan Drent ta risibí e bala subiendo, e ta ponié riba su pia robes, pero e ta pèrdé ku Aquino. Rechaso ta bin di Luciano, poniendo Tutu Frans na kareda, atakando ekipo di ATC. Tutu tin e bala den su poder. Tutu tin ku laga e bala bai. E ta bai tira di distansia, pero den profundidat sake di gol pa ekipo di Young Boys. Bo sa kico ta e prome atake cu caminda, e prome tiro di ATC cu ta bini di parti di Tutu cu caminda cu ta purba un distancia basta largo cu ta purba wak kico ta bay haci de portero aki. Bo mirando con e partido a cuminsa desaroya bo ta mira cu e ekiponan ta busca modo di tin e mas miyon control y despues pa nan por sigui den e parti avansivo. Carlet Alberto entregando e bala na Locadia. Locadia ta en Rowel Frans cu tin cu pasa e bala. Meimei dos hungador ta perde bala akinan. Ora cu Bjorn ta purba bay den atake nan ta bolbe perde e bala. Tin un scaramush Celestijn tocando patras pa Alberto y taconcito cortico oportunidad pa ATC. E tiro! E portero ta saca e bala un rechazo ta bini saca di banda. Aki bo ta mira cu practicamente ATC ta haña un bon oportunidad a base di Wenderson caminda bo ta mira e mester tin e miyon trankilidat kaminda ku tur su tempu ya tin pa koloká e parti riba e parti robes di e portero di Young Boys kaminda ku ya e defensivo ta kita e parti aki. E bala ta bek den tereno. Yali Cornelia ta pita aki nan tin un pitaso. E arbitro ta bira tiro liber na fabor di Young Boys. E ta pa e ta bira hugada di fair play. Hugada di fair play. Bala ta sigui drai riba e yerba artificial na nomber di James Pablo Kroon. Un pase largo dilanti riba e banda drechi. Bjorn ta remente mande den laira. Ora ku Robo ta purba na kòp, pero e bala ta bounce yega serka Locaria ku ta mata kon pecho poniendo e bala abou. E ta buskando Drent. Drent ta purba kambia bala pero Aquino entregando e bala na Cooks. Atakando ATC den un pushamentu. Cooks ke tu bai ke bala. Cooks purbando na bai meimei tres hungadó pero e ta pèrdè el ekinan ora ku Drent ta risibí e bala e ta buskando Derrick Lugo. E parti ofensivo un rechaso ta bin di Stasi. Bala ta sali na banda na fabor di Young Boys. Bon, nos tin cuatro minuut di tempo, bo ta mira practicamente e tensionnan ta cuminsa lanta, bo ta mira e speed tambe ta cuminsa aumenta, Renny, y bo ta bisa cu tin e parti caminda ambos ekipo mester tin e parti di control e ora ey pa pa suavisa e speed cu ta cuminsa lanta aki, anto bo por haya un partido mucho mas miyon desroya a base di e bala den nan poder. Atacando ekipo di Young Boys, un pase riba e banda robes, Drent ta purba na domina, teniendo e bala den tereno. E ta curba na bai, e ta kita bai bunita riba e banda robes, e tin cu cruza, e cruza, e ta bini den area. Stasi ta remente esaki na banda. E parti ofensivo di Young Boys aki nan bo ta mira e parti derecho caminda cu no tabata tin e parti defensivo caminda cu nan ta subi riba un atake mesora y caminda cu e cruza bin caminda Stasi ta domina den pecho y e bala ta sali na sake di banda. Young Boys, Rowell, Frans, e ta laga el pa Drent, Drent ta den posicion adelanta e cas e cas ta bon traha, arbitro ta pita offside ora cu e hungador Drent tabata den posicion adelantá. Pues esaki ku ta e promé posishon di offside ku ta kai na fabor di e ekipo di ATC ku kaminda ku ta mira Young Boys ta pone un tiki preshon riba ATC. Awor e ritmo ta pa parti di ATC ku ta bai di atake ku Aquino. Aquino ta pusha un hungador tiro liber ku ta sali na fabor di ekipo di Young Boys. Sero pa Young Boys, sero pa ATC. Aki nos ta hungando ya sinku minuut mas 30 sekondo di e partido. Bon, e partido aki no tin seis minuut ta desaroyando ke men di nos tin hopi mas pa no bai verwagt den tim. Anto na ultimo nos por bin mira ken di e ekiponan aki tin e miyon kondishon. Tiro liber favoreciendo ekipo di Young Boys. Ekipo di Young Boys a sali manda ku biento en kontra. ATC ta mandando ku biento na fabor. Tiro liber kobra duru dilanti. Akinan Stasi ta kita e bala, e bala ta bounce bai resulta na banda, e ta bira sake di banda pa Young Boys. Esaki ta bos di Boneiru ke narashon ku ta sona te den bo kurason. Esun ku bo a kustumá kuné durante henter aña. E bala ta bèk den tereno. Ora ku nan ta pidiendo hugada i rechaso ta bini di Andy Sosa koriendo riba e banda robes ekipo di ATC. Beaumont ke bala, e ta bringa bala, e bala ta dal den pia di Aquino, e ta sali na banda, e ta bira sake di banda na fabor di Young Boys. Kemendi, nos ta bisa, kemendi despues di binti minuut Randy nos ta bay mira precies con e parti ay di e condicion di e ekiponan ki ta. Cu mira practicamente Tur dos ta buska pa yega na e parti di habri e markashon i bo mester tin e miyon kontrol i miyon balbezit pa bo por yega na e parti ei. Korekto, bala ta bek den tereno. E teritorio di Young Boys. Abdul sakando e bala na banda, e ta bira sake di banda awor na fabor di ekipo di ATC. Den e tribuna aki tin kandela parti pa bou, anto brandweer ta zona pa riba. Sai sigur sigur Eddie, wanneer bo ta bisa? Atacando ATC, kita di cabez pa Roel Frans, Drent entregando e bala na Celestijn, Celestijn buscando Marta pero e pase ta mucho largo e ta sali na banda, saque di banda na favor di ATC, cero pa ATC, cero pa Young Boys. Ya, pa nos por haña un miyon partido di e hungada di cada ekipo aki, bo tin ku di wak e circulacion di e bala. Si bo wak Ambos banda di ekipo, tanto Young Boys como ATC, e bala no ta circula sikiera cuatro of cinco bia den nan seno, prome cu nan por yega. Ke mende esey ta duna bo indicacion cu no tin e parti di coordinacion pa bo por yega na e parti di ofensiva pa bo por yega na gol. E parti defensivo Stasi saliendo cu e bala riba e banda drechi pa ekipo di ATC. E ta purbando na filtra e bala dilanti, e bala domina akinan pa e hungador Abdul. Mei mei pa Drent. E Drent ta bringando cu e bala e rechaso kinan ta bin di Aquino. E ta resulta cerca Celestein di Young Boys. Celestein e ta capa den medio campo entregando e bala na Rowe Frans cu ta tokele mas patras den su parti defensivo. Einan ta e hungador Anthony. Ta ricibi e bala Nel tocando mas patras pa su portero Marnex Cecilia cu ta remente mande dilanti. Guardando e bala cu cabes ta Viali domina pa e hungador. Ku ta Rowell Frans entregando na Locardia. Mas dilanti pa Derek Lugo buscando Celestijn. Celestijn ta bay cambi'é. E ta inquieta e buraco. Bon pa Derek Lugo. Coriendo Derek, coriendo Derek, Derek tin e bala e ta domina. E tin hungador med Adelina riba dje. E ta entreg'é meimei. Bon pa Rowell Frans. E ta kap kita uno den fo'i su curva. Por ta meimei di dos hungador ke logra pasa. E ta pasa meimei tres pero nan ta derumbe tiro liber. Bon, aki nos ta mira ku Rinsa ku ta tene nan tene ku Young Boys a kuminsá pone bala den nan poder ku kaminda bo ta mira e bala ta sirkulá mas ku sinku bia awor i ku kaminda ku nan ta riba e parti derecho di nan ku ta e parti robes di e parti defensivo di ATC ku nan ta buska pa penetrá pa yega na habri e markashon Rene. Tiro liber na favor di Young Boys e partido empatá na sero nos ta hungando nuebe minuut mas diesocho sekonde. Tras di e bala ta Derrick Luco kidou ku Derrick su pia robes ta masha ferfelu mes. Su pia robes ta peligroso. Un barera di unu, dos, tres. Tres homber forma pa ATC. Erickson armando su barera e ta kla. Derrick Luco ta kla e porte e arbitro ta kla. Pitazo Derrick ta bini e tiru abri tiru di skina. Aki bo ta mira un un tiro liber ku ta na fabor di Young Boys kaminda Derson e ta hasi uso di dje i bo mira ku e bala keda koloká muchu. Mi ta haña den e parti di pareda bo mester tin por lo menos un hende mas aserka ku kaminda bo mester por tin e ángulo ke meni pero poko ta wende mira e krus di bala. E kruse di área kita di kabes bon di parti di e defensa. Un tiro di distansia haltu, largu i leu te den profundidat. Ayo! Sake di gol mientras tin un hungador di ATC lesioná. Tambe awor aki bo ta mira ku ku prinshon di e parti di Young Boys ta riba e ekipo di ATC ku kaminda ku nan ke habri e parti markadó. Anto bo ta wak praktikamente e parti defensivo di ATC ku ta ei. Anto bo mira kon ATC su posishon ta awor ke meni nan ta buska mihor e parti di defensivo pa wak si nan por yega den e parti di kontra ku kaminda ku ta haña nan tin un punta ku ta keda koloká den e parti dilanti. Adelina e ta entrega e bala na Aquino. Riba e banda drecha Aquino. E ta Lope purbando no bai laga Beaumont. Aki na Abdul ta drenta. Ta rechasa e bala ku ta bai resulta serka Drent. Drent hinkando e bala den buraku. Bon koriendo Bri atakando Young Boys. Den area grandi tiro! Tiro di skina. No pasó nada. Nada un pasa ke Mandy. Bo ta mira ke preshon di Young Boys a kuminsá subi. Nos tin praktikamente diesdos minuut a bai. Bo ta mira e parti preshon. Young Boys a kuminsá pone riba e parti derecho ku ta e parti di ATC ku kaminda pro poko nan a bin e markador. E kruse ta den área, portero ta bai laire, portero tin e bala den su poder. Esaki ta Erickson, kurpa chikitu pero ku spiritu grandi den gol. E bala ta resulta den sirkulo sentral, e ta yega serka Rowel Frans di Young Boys un bia mas tokando ku Derek Lugo. Bek pa Rowel Frans kambiando e bala akinan. Ku e hungador Beaumont entregando e wor na Drent. Subiendo e ekipo di Young Boys riba e banda robes e parti iskierdo atakando drentando den area. E toke patras e kruse lastra abou kita bon pa Stasi. Bala ku ta bounce bai resulta aserka e hungador Antoney di ATC. Arbitro ta pita un tiro liber na fabor di ekipo di Young Boys. Sero pa Young Boys. Sero pa ATC, 11, 12 minuut nos ta hungando dje prome tempu. Ta mende bo ta mira 12 minuut transcuri tras di tempu ki Randy bo ta mira e parti di Young Boys nan ta puro riba e parti robes di di nan parti pa cuminsa subi riba e parti di atake ku caminda bo ta mira e parti defensivo di ATC ku ta laga espacio keda riba e parti ahi ku caminda ku nan ta probecha riba dje. ATC saliendo awor riba e banda robes den nan mes teritorio ku Viali. Viali buskando Koeks. Koeks ta perde bala ku Drent. E remes ta bolbe gané. E tin ku laga e bala bai. Ora ku akinan Alberto ta yega rechasá pero di un bandera bai laire. Hugada di tiro liber na fabor dje ekipo di ATC. Ke mende akinan bo ta mira e parti di arbitrahe kila hisa muchu liye. Ke mende e mester laga e hungada bai. E hungadó bo por mira den posishon opside ma e hungadó hasi un intento riba e bala ku kaminda. Práktikamente e árbitro ta pone riba parti ei komo parti di offside ku ta na fabor di e ekipo di ATC. Un kos ku di mira Randy e parti defensivo di ATC. ATC ta bin muchu patras den parti defensivo. Mi no sa presis ainda kiko nan plan ta ku nan por hunga riba e parti di planifikashon pa mantené riba un empate pa nan por wak despues kiko ta bai sosodé despues di noventa minüt ku nan por bai dirèkt riba e parti di penalty. Te mende mi no sa presis kon esei ta hinká den otro ku despues di noventa minüt ku ta e penalty tin ku di tuma desishon. Bala largo dilanti domina pa Anthony. Nan ta yam'ele Ajax. E ta purba na bai laga Abdul, pero Abdul ta kita e bala limpi for di dje, buscando un pase riba pa Bri, pero e ta resulta cerca Aquino. Riba e banda drechi Aquino perdiendo e bala, saque di banda pa ekipo di ATC cu awor cu ta riba e tereno di Young Boys. Ya, caminda awor y nan sali bek, caminda bo ta mira ATC a cuminsa responde bek, cu caminda cu nan ta bay busca pa wak cu nan por habri e marcacion riba e ekipo di Young Boys. Cu caminda cu bo ta mira practicamente con Young Boys ta para awor, cu di parti cu nan ta defensivo, pasobra nan tin un par di guy young cu ta sali mesora. Bala kita di kabes, dominá bon pa Drent. Drent ta bai ke pase largu, pero e ta keda kòrtiku einan den sírkulo sentral. E ta bòns, yega serka Rowel Frans, saliendo Stasi. Stasi ke bala purbando, nan ta push'é. Tiro liber ta bin na fabor di ekipo di Ajax. Sero! A bisa bo Ajax ta di ATC. ATC, ke men di di bira parti di Stasi hoy komo e último hòmber ke e ta penetrá. Stasi tin ku di hasi su trabou komo e último persona ku tin di karga tur e konei i laga e bala bai. E cruce bon den area Aquino e bien man dje portero. Aki ATC ta perde un bon oportunidad caminda Aquino e eigenlijk e mester domine e bala y haci tur su tranquilidad pasobra e portero Manes a keda para gewoon den gol y e bala facil cay riba su pia y yega den man di Manes e caminda bisa practicamente ta un defensivo ta pe parti di Young Boys Randy. Correcto. Debe kere na aki no bai purba na domina e bala, pero e bala dal bai lag'é. Ya, es ke men di ora bo mira e parti ei bo bisa hey, awor bo ke te men di tur oportunidat tin. Pasobra si el a domina e bala manera mester debe ser, ta un frakshon mester tin anto ta bira penalty. Pasobra e portero bo ta verwagt ke ta yega riba di. Korekto. Bala bek den tereno. E ta serka e hungador Nel Anthony. Mas dilanti e ta haña Beaumont ku ta bai un poko mas riba e banda robes. Einan e hungador Abdul tokando awor ku Bri. Marta, Marta perdiendo e bala, e ta coriendo, nan ta tene. Arbitro ta pita tiro liber na fabor. No, e biaha aki ta outbal na fabor di ATC. Ma a verwacht cu el a pita un tiro liber hueso. Ma mira cla con e hungador a pusha e hungador den su lopa. Esey sigur cu si bo ta mira anto bo ta bisa ya e arbitro ta casi riba e hungada anto toch e ta duna toch un sake di banda na fabor di ekipo di ATC. Den parti medio campo, Viali saliendo ke bala pa ekipo di ATC. Ta perdi el ekinan, Roel Frans ke bala den su poder. E ta buscando compañe. E tin ku laga e bala bai. E ta sali for di Bjorn Sicilia. Atacando Young Boys ku Drent. Drent ku tiro! Vamos mira kiko arbitro aki ta pone. El a buta un tiro liber. E kere aki nan arbitro duna un infraccion pa favor di ekipo di Young Boys. Mi ta mira pa Rainana cu caminda cu e hungador di Young Boys practicamente a bay tira un disparo cu caminda cu ta haña Adelina ta hinca su pia den cu e arbitro ta bay duna un tiro esquina of e ta bay bira un saque di banda na favor di ekipo di di Young Boys. El a pone tiro di esquina. Tiro di esquina. El a pone tiro di esquina. Tiro di esquina na favor di ekipo di Young Boys. Young Boys. Tiro di esquina. E bala cruza den area. E portero ta sali cabezazo ta bin di Bjorn. Otro tiro di esquina na favor di ekipo di Young Boys. 0 pa Young Boys, 0 pa ATC. Nos ta yegando 17 minuut di e prome tempo. Aki den stadion di Kralendijk, brass band pa riba, brass band pa bou. Kandela pa bou, awa pa riba. Esaki ta di dos tiro di skina pa Young Boys. Ta no wak kinan ta bai hasi zumbi. Tiro di skina, kobrá. Akinan e hungador Anthony, nan ta yam'el e Ajax, e ta lora sali bon for di e hungador. Atakando, nan ta push'é! Tiro liber. No, esaki a bira sake di banda. Na favor di ATC. 17 mas 30 secondo. Empata na 0. E gran final di Copa FFB. Awe entre ATC y Young Boys. Tiro liber ta, un tiro liber na favor di ATC. E bala cruza largo dilanti. E cabezazo di Abdul. Bala ta resulta seca Tutu. Tutu ta perde bala ki na no. E gane. E ta purba na baina ta dor un be tiro liber. Arbitro ta pidi a tiro liber na favor di equipo di ATC. No, esaki ta un infraccion cu ta na favor di equipo di ATC. Cu ta mira practicamente mi ta haya cu e arbitro mester pita pa e principio cu caminda nan foul a Tutu y no laga e hungada sigui. Ke men di awor cu bo ta haya cu e parti aki ta bira un infraccion na favor di equipo di ATC. Ke men di. Nos tin kasi praktikamente diesnuebe minüt den promé tempu ku aki bo ta mira e balans ku tin den e ekiponan aki bo bisa laga nos bai wak e parti ku kiko ta bai bira di e sobrá di e minütnan ku a keda ren. ATC tras e bala Tutu Frans. Barera di dos homber formá pa Young Boys. Atenshon Tera Kòrá. Atenshon Woti. Atenshon Ibis Rose. Tutu ta bai krusa e bala den área peligrosamente. Sake di gol. E bala ta pasa kasi kasi. Leande pal i gol. Sigur ku sigui un bon tiro di Tutu ku ta bai koka lugar riba parti robes di e portero. Mane su kaminda praktikamente si bo mira e hungado e portero mester desviá e bala aki pone ku el a sali na banda. Ma bo ta mira e arbitro ta pone tòg un sake di gol na fabor di ekipo di Young Boys. E bala ta de bek den tereno. Akinan e hungador Bri ta kop, pero e ta resulta serka Bjorn. Domina meimei den bolante. E hungador Abdul ta pasa kita e bala atakando ekipo di Young Boys riba e banda robes. Derek Lugo koriendo e no ta bai yega e bala, e bala ta sali na banda. E wega aki Rene ta praktikamente ta bira un wega hopi fors. Si un mira kon e hungadónan despues di binti minüt bo bisa praktikamente ku nos ta den aki ku ta bai tuma lugá. Ke manera mi ta kere mester tin un tiki mas trankilidat den ambos ekipo. Bo tin e bala mas den bo poder i kuminsá na repartié anto despues bo por yega kon bo ta yega na e parti di gol. E sake kobrá akinan e ta resulta serka Derek Lugo di Young Boys ku ta bai di atake. Su pase muchu largu e portero Cooks. Erickson Cooks tin e bala den su poder. E ta bai pere duru te den tereno di Young Boys. Einan ta wardando e bala Anel Anthony. Bala ta bons bai resulta serka e portero Marnix Cicilia ku ta sakele rapidamente pa Beaumont riba e banda robes. Beaumont tin trankilidat. Awor e ta bai lastr'é dilanti buskando e hungador Derrick Lugo. Rechaso ta bini di parti di Sosa. Ekipo di Young Boys ke bala den nan poder. E hungador entregando e bala na Rowell Frans. Mas pa tras. E ta Abdul cambiando riba e banda drechi pero un poco peligroso. Tutu ta pasa piki. Tutu ta sigui bai. Tutu coriendo kinan e ta cay arbitro no ta pita. Celestijn ta keda e bala ora cu Anthony ta gana e bala peligrosamente nan ta renta fuerte riba Anthony. Nos por mira karchi ta bai kai tambe Russell. Bon, sa sigur cu si, ke men e prome karchi cu ta kai na bo bisa practicamente na di 22 minuut aki cu ta haña cu Franson ta saca e prome karchi den e partido. I mi ta kere parti di arbitrahe e mester tin miyon control riba e hungadanan aki paso mas ke wega bai e wega ta bira mas tension si un mira kon e partido ta sigui desoya den e parti di ofensivo di parti ATC. Ke meni e arbitro e tin un tarea hopi grandi awenochi pa ke partido aki. Karchi el ta kai na di 22 minuut pa e hungador Celestijn di Young Boys. Un hugada fuerte. Esunnan ku ta sigui nos riba televishon por mira e hugada. Kaminda ku bo ta mira kon fuerte nan ta drenta riba e hungador Anthony di Aya di ATC. Anthony nan ta yama el Ajax tambe. Mi sa dikon nan ta yama Anthony Ajax. Bon, esei si ta un bon pregunta. Nos tin wak den parti di federashon. Ora bo ta mira. Aki bo ta mira un bon cruce ku ta bin i un bon cabezazo e caminda bo ta haya ku Vialli ta skop ma net den man den portero di Manix caminda ke ta dominé fácil. Bala bek den tereno. Bjorn ta purba na kop. E ta kop tambe pero dominá pa Rowel Frans. Poniendo e bala abou. Meimei dos hungadó e ta pèrdè e bala kinan. Hinkando pia ta drenta e bala ta resultá serka Alberto ku ta kambia riba e banda drechi buskando Bri Marta. Bri ku espasio pa bai laga tur pero e ta bai krusa. E krusa ta bini área kita bon pa Stasi. Drentando kinan e hungador Aquino rementando e bala ku ta kai serka Luciano ku nos no a mira den e partido ratu. Tiro liber na fabor di ekipo di ATC. E hungador Luciano no ta manera off den e wega no. Oh ke meni mi ta kere ku Luciano ke tin kuminsá hinka mas den su kupa den wega ku kaminda bo por mir'é mas movible ku kaminda ke posishon. Normalmente bo sa haña Luciano den parti di ofensivo, awe nan a opta pa hink'é den parti di bolante i praktikamente bo ta mira ke no ta hasi e trabou kaminda e ta mester hasi komo bolante. Saliendo riba e banda drecha, cruce di ATC ta bin tira. Sake di banda, sake di banda. E sake di banda na fabor di ekipo di ATC. 0 pa ATC, 0 pa Young Boys. 23 minuut mas 30 secondo. Brass band pa riba, brass band pa bou. Bala den tereno. Buscando Antoney. Ta purba na tene bala den tereno. Bala ta bounce ali na linea final. Ta bira sake di gol na fabor di ekipo di Young Boys. E dos ekiponan aki ta prome bia of Young Boys un un final kaba di uh, e 60 aña di um, FFB. di FFB y ATC pa Su, su, pro, su prome bia ku ATC ta un final di na e nivel aki. Si, ke men di den parti ai si mireta sineta, ke men di un final di FFB ku camina Danki Joe ku ta tin e parti aki ku kaminda bo ta haña e parti ku e ekiponan no keda muchu pará ku kaminda bo ta haña e parti aki ku por sigui e desaroyo di e ekiponan aki aki tambe. Pa bo no keda ke men e ekipo ku bira kampion awe nochi Renny e tin topa den e kuaternan ku bira kampion pa habri e apertura di kampeonato 2021, 2022. E ta plan. Ta suma importante pa tur dos ekiponan aki ya pa nan sa kon nan tin prepara Pa e prome compromiso cu nan tin den e proximo campeonato. Correcto, ora bo bay hunga pa e Supercopa. Claro que si. Na pa habri campeonato 2021, 2022. Celestijn con pase largo dilanti, bon pa Derek Lugo. Drentando kinan Adelina, kitando e bala, ta lagele pa e hungador Sosa. Sosa ta entregele na Aquino, entregando back na Sosa, back pa Aquino, 1-2 Aquino, pushando e bala dilanti, buscando e hungador Cooks. Cooks ta perde bala ku Abdul. Abdul ta sali pa ekipo di Young Boys. E tanta butele bou, arbitro ta pita na fabor. No, e ta laga e bala sigui. E un tiro di distancia haltu, largu i leu. Ayo! Sake di gol pa ekipo di ATC. E parti di forsa bo ta mira Young Boys ke men nan no ta entrega, nan ta sigui traha riba e parti pasobra bo ta mira e ekiponan tur dos Ke habri e parti markador. Mi ta kere e parti di e ekiponan aki, e bal bo zit ta un parti masha esensial pa bo por mira e parti organisashon di tur ekiponan di ki angulo nan ke yega pa habri e parti markador. Bala serka Robo Frans, e ta buta riba e banda drechi pa Bri, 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 kitando e bala kinan ta Adelina, bon! E ta remente si, pero pa fo'i tereno, sake di banda na fabor di ekipo di Young Boys. Mi ta hañando ku e dos ekiponan aki tur dos ta hungando riba un speed hopi altu. Bon, esei ta sigur manera mi a bisa na prinsipio, ke men di e speed ku tin aki, e kondishon ta bai hunga un ròl mas aki rato bo ta mira tambe den e prome tempu aki. Kua di e ekiponan aki tin e mihó preparashon i mihó kondishon pa yega na e final ku e wega aki? Atacando ATC pero Antoney, Nel Antoney ta yega. E ta laga e bala sigui lora sali na e linea final. E ta bira un sake di gol na fabor di Young Boys. Zero pa Young Boys, zero pa ATC. Y ora cu nos ta yegando casi casi 27 minuut riba nos holoshi. Sake di gol ku Marnix Cecilia ta bai kobra. Ta dal e bala riba e banda robes. Einan Derek Lugo koriendo pa tene e bala den tereno. E ta pusha un tiki dilanti pero ta resulta serka Sosa. Sosa rechasando e bala dominá pa Abdul. E akinan Cooks ta pasa kita. E ta pone dilanti bon pa Anthony. Anthony ta buta e bala abou. E tin ku laga e bala bai. Nan ta push'é. E ta entrega e bala na Aquino. Aquino, Aquino, kanando riba su pier bes ku tiro den man di e portero Marnix Cecilia. Aki bo ta haña un bon kombinashon di Wendelson ku Aquino. Kaminda ku Aquino ta kita e parti di defensiva i e ta tira un disparo ku e pia robes ku kaminda e ta yega den man di Marnix fásil ku kaminda e ta domina e bal. Kemeni e promé tiro ku bo ta haña di e ekipo di ATC riba e porteria di Young Boys. Un cabezazo aki na Robert Frans rementando e bala den laira. Bjorn rementando e bala delante. Ta bay pica den circulo central. Yega cerca Aquino cu ta lope un poco dilanti. Pero e ta yega cerca Abdul di Young Boys. Pero ringando e bala akinan. E bala kita. Young Boys ta bay den atake cu Beaumont. Beaumont subiendo. Jurek Beaumont. E ta cambia bala largo dilanti pero Stasi ta ahí cu cabez. Pero e bala ta resulta seca. Marta cu tiro den man dje portero Erickson Cooks. Aki bo ta mira e parti di habilidad den hungador aki cu ke meni e no ta tuma e risico. Domina y tira cu caminda Cooks domina e bala facil. E bala domina pa Beaumont. E ta entregue den circulo central. Roel Frans cu trankilidad. E ta habiele cu Drent. Drenta buta e bala abou riba e banda robes. E tin ku laga e bala bai pero e ta pèrdè el ekinan Sosa. Entregando e bala na Aquino bèk pa Sosa. Sosa ta buska Aquino. Riba e banda drecha Aquino. Aquino ta purba na bai ku un pase un poko muchu duru pero drentando Sosa i nan akinan e hungador Abdul ta saka e bala na banda. Sake di banda na fabor di ekipo di ATC empatá na sero. 28 yegando 29 minüt. Pa arbitrahe aki tin hopi trabou pa hasi anochi. Si e faya ku e laga e wega sali for e man e ta hañ'é ku difikultat. Ke mende si bo mira e parti di arbitrahe su movishon e no ta move ku kontinuitet. Bo ta bezig ku un par di gai ku no ta para, bo mester mas ku close riba e hungadanan pa bo sali mihó riba dje. Si bo mira e parti di arbitrahe kon e ta dirigí e partido Renny, bo ta wak ku e no ta baha ni pabou di e middenlijn aki e luna pa yega riba e hungadanan. Si bo mira praktikamente si e tabata muchu mas skerp riba e hungada, ai ta tin un parti ku bo lo haña e karchi yellow mester kai. Korekto. Sake di banda pa ekipo di ATC. Esaki ta bos di Boneiru ku e narashon ku ta sona te den bo kurason. Aquino ta pèrdè bala. Ahora ku Derek Lugo tambe ta pèrdè bala. ATC ke bala bèk den nan poder. Arbitro a pita un tiru liber na fabor òf sake di banda na fabor di ekipo di Young Boys. Empatá na sero ketu bai. Aki den e prome 45 minuut. Tremendo ambiente aki den stadion di Kralendijk. 500 hende a paga pa mira e partido aki. Anto miyones ta sigui nos riba nos plataformanan. Ora ke bala ta serka e hungador Bri entregando na Celestijn. Subiendo Celestijn. E ta entreg'el e bek na Bri. Bri sakando e bala na banda ta Adelina. Sake di banda pa Young Boys. Young Boys ta pone un prishon hoy ku kaminda bo ta mira Adelina ta korta e atake ki mesora ku kaminda ku bo bisa nan ta pone na banda i bo mira ku e Young Boys awor aki ta pone un tiki prishon riba e ekipo di ATC pa wak ku nan por habri e markador. Ke men di praktikamente nos tin 30 minüt den prome tempu aki ke men di falta 5 minüt nos ta sigui desaroyá wak Kon e wega aki lo kaba na e prome tempu aki Rene? Tin un tiro di skina ku ta bai faboresé ekipo di Young Boys. Man, esaki ta bira e ora di tres tiro di skina pa e ekipo di Young Boys kontra esun di ATC ku ta nada ainda. Tiro di skina pa ekipo di Young Boys buskando e prome gol. Young Boys buskando e prome gol. Derek Lugo ku su pie robes ta krusa den área. Kita bon di kabes pa e hungador Viali. Cornelia ta resulta bek serka Derek Lugo ku ta butele bek den área grande. Rechaso ta bin di e defensa ku ta bai kai serka e hungador Beaumont ku tiro di distansha. Ta dal den postre bin afó. Peliger ta iketu bai ora ku e portero ta sali. Rechaso ta bin di Sammy Sosa. Andy Sosa ta rechasá e bala saka na banda. Aki bo ta mira un disparo ku ta bai ku kaminda ku Cooks. Harrison no por yega ku kaminda ku bala ta dal den e lata horizontal i kaminda bo ta haña e parti di e hungadó di Young Boys ta bai pura ku kaminda ku ta wòrdu foliá awor. E hungadó ke kai por siertamente hopi duru Renny segun mi retrobe wak e parti salida di e ekipo kaminda ku el a kai hopi duru. Laga nos spera tòg ku e no ta haña nada grave ku e por sigui kontinuá den e partido tòg. Awor ei si bo ripará bon, e hungadó Eriksson, e portero, tabata tin un dos tres stap dilanti, anto dor ku su estatura ta chikitu, e bala bañ'é ta tur loke ku por a skap'é hoy te lata horizontal. Juist, ke men di tòg si bo mira su bulada, ke men di e man a yega nèt chikitu ku ta e lata ku ta tei hori, a skap'é ku e bala No bay gol. Te men di e posicion di e portero bo ta mira e ta diki vals. E no ta tin bon um, calculacion riba e bala bisa pa wak sigur timing pa wak ku e por a haña e bala fácil of sikiera saké mand'é corner. E sake di banda pa Young Boys. Derek Lugo riba e banda robes ta purba na bay. Pero e no por controla e bala e ta sali na banda na fabor di ATC. E partido ketu bay empata na sero. Riba un velosidat basta haltu. Mirando ku tur e dos ekiponan ki tin basta un hungador yòn ku hopi speed i ta esei nos a ferwagt tambe di entre e dos ekiponan ki. Bon, esei sigur ku si, ku bo mira ku e bala ku praktikamente tur dos ekipo ta buska wak ku nan por habri markashon, ma bo ta haña e parti di Young Boys tin muchu mas prenshon riba e ekipo di ATC. Bala ta bounce yega den man dje portero Erickson. Erickson Cooks. E ta bai harma, e ta bai pere e bala aki duru. Ku ta bai kai serka e hungador Aquino Cala bin hunga riba e banda robes awor. E ta un pushamentu den su lomba mesora e arbitro Melan ta pita na fabor di ATC. Ke bo ta haña un kambio bo kaminda Aquino tin riba e parti robes i bo ta haña ku Tutu ta riba ei riba e parti derecho. Ke mende nan tin un kombinashon ku nan ta kambia awor ki pa wak si nan por bai logra di habri e markador den e kombinashon ku nan tin. Un disparo di Edison ku nan di praktikamente desviá ku kaminda ta bira un sake di gol na fabor di e ekipo di Young Boys. Sake di gol na fabor di ekipo di Young Boys, un tiru di Anthony Ajax. Nan ta yam'el Ajax. Mi tin bai puntr'e ta dikon nan ta yam'el Ajax. Sake di gol kobrá pa Sicilia, Marnick Sicilia. Bala ta resulta serka Bjorn ku ta remente su bota te den tribuna. Aki práktikamente bo ta bisa dikon Bjorn ta kue kue wège te pafó. Kemendi ku bo ke sake na banda pa dominé, bo a pone gewoon na banda. Kemendi Aki te parti bo ta mira e parti mental ku di e hungadónan aki ta hunga un ròl hopi grandi den. Den parti defensivo di ATC, e rechaso ta bin di Locadia. Akinan Celestijn, e Sosa ta kabesá. E bala ta yega serka Abdul, kita akinan pa Antoine, entregando e wor na Tutu, ku ta riba e banda drechi ku ta bai krusa. Su cruce largo den area buscando Aquino. E bala ta bosca y riba pia Aquino. Aquino armando e tikula ke bala bai Ajax ta tira! Rechazo de defensa. Bala ta bin resulta cerca Viali. Rekita akinan pa Celestijn. Arbitro ta pita un tiro liber na favor di ATC. Atrobe Akinan atrobe bo ta mira ku ATC ta haña un bon oportunidat y kaminda ke trankilidat di Aquino mester ta. Domina e bala, mira presis kiko bo tin ku di hasi y Aki nan bo ta mira ku e parti defensivo di Young Boys ke ataká bo ta un penalty, ta so ta un infrakshon ta bira. Ku ku tur trankilidat e ta dominá e bala ma e ta pas'é pa Wenderson, Wenderson ta bira e parti defensivo ta revolt'é e bala ke ta sali bèk. Ku ATC ta menasá tambe pa wak ku nan por habri e parti markashon aki. 35 minüt yegando 36. Un barera formá di unu, dos, tres, kuater hòmber. Pa Young Boys, tras di e bala ta Tutu Frans, kamiseta number 11. Tur kos ta kla. E arbitro ta kla, e pitaso ta bini, Tutu ta tras di e bala, wardando, wardando e pitaso. Awor e pitaso ta kla, Tutu ta kla, Tutu ta bini, e ta lastra e bala, e ta dale den barera, oportunidat pa ATC! Bandera bai laire ei. E bandera bai laire ei. Ta parse mi offside, no? Este aki bo ta mira caminda tutu ta lop su bala caminda ke parti di ATC ta yema e por haña e parti di Leis ku caminda ku ta Brigini ta hisa pa posicion adelanta. Caminda esaki ta prome posicion adelanta di parti di ekipo di ATC. Saliendo riba e banda robes Beaumont, Jurek Beaumont, e ta kita un bufoi su curpa. E ta dal e dilanti, rechaso ta bin di Stasi. E bala ta bounce yega cerca e hungador Abdul. Abdul na banda, e ta hañando e hungador Nel Anthony coriendo. E tin cu laga e bala bay rapidamente. E ta domine, e ta entreg'el na Beaumont. Beaumont ta purbando na saliendo, e ta dal e den curpa, no, e ta sake na banda, e ta bira sake di banda na favor di ekipo di ATC. Russell, si mi ta haña si ATC bin cu un switch den den dos hungador riba tereno. E hungador Anthony cu tin e bala n'e momentonan aki cu Luciano. Laga Luciano bay dilanti y laga Anthony bin traha un tiki mas den bolante. Bon, esei sigur cu si caminda cu bo mira e caminda si e switch a bin caminda bo tin mas e parti di delantero ofensivo di ATC cu bo tin mas cu ta bay haci. Ma awe bo ta haña parti di Luciano plus e otro Anderson cu ta den parti di bolante nan tur dos ta anto Bo tin e parti di Aquino cu Tutu cu Wenderson cu den e parti di ofensivo. Ke mende e practicamente bo por bisa tene ke Viali tambe ta un parti cu bo por pone den e parti di ofensivo caminda bo tin e otro un grupo cu bo por pone na lugar di Viali den parti di volante pa duna e parti di ATC mas speed pa nan por yega na habri e marcador. Ke mende ta un opcion di e entrenador esey ta ke mende e ta mire ma cu bo mira practicamente con E hungadónan di ATC ta move ku kaminda e parti ofensivo, ku kaminda bo tin e parti derecho ku tin ku di bai den e parti di defensivo pa hasi e parti ei pa nan no haña nan ke parti di gol. Atakando. Young Boys den tereno di ATC. Bala ta den laira, kita di kabes kinan pa Cooks. Rechaso ta bini di parti di Derek Lugo. E portero no sta si ta pasa kita e bala, e ta but'e bou. E ta remente dilanti ku ta bai resulta serka e defensa di Young Boys ku ta Antoney, Nel Antoney entregando na Beaumont ku ta kita bai riba e banda robes. E ta laga e bala kinan pa Bri buscando Dredd. Un dos pa e hungador Beaumont ku no ta yega e bala, e ta bira sake di gol na fabor di ekipo di ATC. 0 pa ATC, 0 pa Young Boys. Nos ta yegando 39 minuut. Un bon atake aki bo ta haña di parti di ekipo di Young Boys riba parti di di robes di parti di nan y parti derecho di ATC kaminda nan a avansa ma e pase ta muchu largo kaminda ku bo ta haña ke hungadó no por krusa e bala ku ta sali un sake di banda na e ekipo di ATC. Bala bon kambia riba e banda robes awor Aquino. Aquino e ta tin control dje balon, e ta subiendo buscando un compañé, e ta filtra e bala akinan pero rechazo ta bin bon di Alberto ora cu e hungador Cooks ta lop e bala purbando na saliendo for di Derek Lugo. Cooks ke bala e bala ta bounce, e ta dal na su pia sali na banda na fabor di Young Boys. Aki bo ta mira e parti di avansivo di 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 ATC Copay bo ta mira cu Young Boys ku ta hungadó kuater derde men ta kontrolá i ta kita bala fásil for di e ekipo di ATC kaminda ku bo ta mira ku nan ta buska tòg pa bai wak kiko nan por bai hasi. E sake di banda e linesman ta indiká ku e sake tin ku wòrdu kobrá di nobo. Di nobo. I pasobra e hungador parse su pia ta riba liña. Aki nan mi ta komprendé algu no Russell. Fungo doi balda nan bo mester por sa ku masha tempu den futbol profeshonal bo no mira tipo esakinan aki tuma luga mo. No, esei sigur ku si ke meni me kere un parti ai nos lo wak muchu mas skerp ke meni FIFA ta boga pa tin un weki bala pa e fanatikonan por mira ke meni kon nan infrakshon chikito nei ke meni ta pa un tin ke hasi bai ke meni si e supia riba liña ma esaki di bala sali lake bai tuma. Atacando Young Boys, un tiro violento de man dje portero Erickson Cooks. E ta pere duro te den tereno dje ekipo di Young Boys. Ora ku Abdul ta risibi, e ta entrega Leonard Ren. Leonard Den ta perde bala ku Luciano. Luciano ku su pase buscando Aquino. Aquino, Aquino. Pero akinan Alberto ta kita e bala. E ta entrega el mesora na Rowell Frans di Young Boys. Rowell ta purba na bai laga Aquino. E ta pasa meimei dos ora ku Viali ta drenta un poko fuerte riba e hungador Frans. E ta bira tiro liber na fabor di ekipo di Young Boys. Korektamente bo ta haña e parti arbitrahe ta fluit un akshon na fabor di ekipo di Young Boys. Un ko di mira bon Renny, Aquino tin wak bon. So Aquino e ta okashoná insidente, infrakshon sin nesesario. I si e sigui den e opshonnan ku e ta bezig kuné, e ta haña un karchi gel mesora ku por kost'é un karchi kòrá tambe. Simplemente ATC mester optent riba esei, wak e hungadónan, pasobra si no bo ta pèrdè un hungadó innesesariamente asina. Esto mira e hungador Frans ku basta doló nan a pidi pa nan subi ku e ace di Latino Iceman pa bin fria doló di e hungador Rowell Frans. E ijsnan milagroso di Latino Iceman. Esaki ta e gran final di Copa FFB. Copa FFB awe su gran final, anto djadomingo tin e final mes, e final pa campeon di Boneiro. Bon, esei bo ta haña un tremendo partido ke meni di lokual ku nos a mira siman pasá djadomingo. Laga nos mira ku ta mesun kos nos ta bole ora e haña atrobe e djadomingo ki rende. Ke meni dos ekipo, nan ta bisa di meun bario, di Rincon, ke meni nan ta bisa un tin mas dushi ku Dubai, ke meni ta ta aya na Rincon. Laga nos spera ku nos por haña un tremendo partido i mi ta kere ki ekiponan aki nan tabata tin un siman di preparashon pa hasi tur lokual pa estákulo pa nos por haña un bon partido e djadomingo. Ke meni ta dos ekipo sigur sigur ku bo ta haña ku un Vespo lo bin mucho mas fuerte mi ta kere ku Real Rincon. Real Rincon di su banda ku ta un ekipo di trayectoria grandi ku a yega den e partinan aki kaba ku lo bin demostrá atrobe ta dikon Real. Ta aina na pará awor aki te ainda pa retirá su título komo kampion, pasobra ta Real ta e ekipo ku ta kampion aktualmente. Anto pa nos bai mira ku Vespo lo kita ke mende esei no ta kita ku nan a pèrdè e partido di ku ke mende Vespo pèrdè e partido di djadumingu un pa nada kontra Real, ma nos ta bai haña hinteramente otro un partido e djadumingu aki. Atacando Young Boys, peliger! E hungador Bri a kere ke ta den offside, pero e ta ta liber, liber. El a laga e bala sigui kore, pensando ke ta den offside. Awor e ekipo di Aki bo ATC ta mira ta ke purba. hungador Young Boys su antisipashon. E no ta sa ku tabata den e parti di ATC, den e parti defensivo. Si el a risibi e bala, hoy sa praktikamente ku Young Boys lo habri e markador aki. Sí, Nan a pasobra. kamina Nan lo ta dilanti ora ki ke skor di un pa nada. Si un mira e parti, si e ripitishon bin, bo ta mira praktikamente el a kere ke ta den e posishon di offside, ma esei no tabata ta kaminda praktikamente ke lo tabata antisipá. E sa presis ta ken ta tin e lo ke lo bira e promé gol di e ekipo di Young Boys. Un tiro di distansia den área grandi rekitá akinan pa Anthony. Nel Anthony e bala den tereno di ATC ora ku Rowel Frans e ta bringando e bala kinan ku Luciano. Rechaso ta bin di Adelina. Cabesaso di Locaria. Drian ta bula purba na ponele bou. Adelina ta ricibi e bala. E ta cambi'é riba e banda drechi pero einan Beaumont ei. Beaumont e bala ta bai resulta dilanti ora ku Cooks sin e bala pa ekipo di ATC. Ora Cooks e ta haña e bala e tin ku laga e bai awor. E no ta laga e bai. Nan ta pita tiro liber na su fabor. Aki bo ta mira ku Adelina kuminsá sali tambe den su posishon kaminda komo shortstop e ta kuminsá pone parti di di Young Boys den parti ofensivo. Bo ta mira ku e ta slinga bai riba e parti pa nan por yega na e parti di gol. Ma nan tin tene bon kuenta riba e parti aki pasobra ku e kontragolpi bin di parti Young Boys nan ta habri e markador. E cruce den area, cabezazo di hungador Tutu. Un bon oportunidad aki bo ta mira cu ATC ta haña e bala. E so ke bala, meun Adelina caminda mi bisa cu el a schuif subi, e ta haña un bon oportunidad pa e domina e bala y habri e marcacion pa e ekipo di ATC. En ta haci e oportunidad caminda bo ta mira. E ta bira un sake di gol na favor di e ekipo di Young Boys Renny. Sake di gol, nos ta yega, nos ta yega 45 minuut de prome tempo empatá na sero. Tur kos ta den man di Melan. Bala di kabesa akinan Derek Lugo. Dos hungador riba dje. Awor e ta keda ke bala. Tin ku laga e bala bai bom kinan pa Celestijn. Entregando e bek na Derek Lugo. Kita bom pa parti di Anthony. Bala ta resulta seka Rowel Frans. Rowel tin ku laga e bala bai, ta ka bira tresiendo trankilidat den su parti defensivo ku Alberto. Bèk pa Rowel Frans riba e banda drechi, e ta buskando kinan Locaria. Locaria te ta tarda un poko ku e bala, Aquino ta kita e bala, Bion entregando e bala patras, e peliger, paso Bri tin e bala den su poder, rechaso ta bin di Sosa, sake di banda pa Young Boys. Bala rebota, el a bira sake di banda pa ATC. Be kere la mishi na pia di un hungador di Young Boys y caminda ki ta bira un saque di banda na favor di ekipo di ATC. Ke men di por poco esaki tabata un consecuencia grandi pa ATC den e parti di bala cu caminda cu bo ta mira nan kere sigur ta teinan ma e hungador a desvia e bala cu caminda ta resulta den ekipo di Young Boys caminda cu lo mesora Sosa ta bin y revoltea sake na bala. Reali e tin ku laga e bala bai, ta tarda un poko den parti defensivo, tokando awor ku Eriksson. Eriksson, Eriksson tin ku saka e bala rapidamente riba e otro un banda pa Sosa. E banda drechi, tokando mas dilanti pa Tutu. Tutu ta dominá pero e bala sali pitazo final. Final di e promé 45 minuut, un partido tòg bon bringá ambos banda, Russell. Bon, esei sigur ku si bo ta haña ku 45 minuut den promé tempu aki a transkurí, bo ta mira ku e parti di prenshon Tabata muchu mas riba e ekipo di ATC kaminda ku nan a yega na tres tiro di skina i kontra di un di ATC ke bo ta bisa ATC no ta tin niun tiro di skina i bo bisa den posishon di opside kaminda ATC tabata tin unu i bo ta haña ku Young Boys tambe tabata tin unu. Ke men di bo bisa praktikamente tabata tin un karchi hel nan di bintidos minüt ku tabata na e ekipo di Young Boys ku bo bisa e. Balansa den e partido aki bo ta mira praktikamente ku ekiponan ke habri e parti di markador. Laga nos ban mira tòg den di dos tempu kiko ta bai sosodé a base di e entrenadornan, ki strategia nan ta bin kuné ku lokual ku nan a mira den e promé tempu aki. Rende ke mende e ekiponan aki nan ke habri e markashon, ATC i Plus Young Boys. Bo ta mira ta dos ekipo hóbennan ta, ma bo ta bai haña ku nan ta bai buska den e parti aki di dos tempu pa wak kua di ekiponan es. ATC ku tin ku di wak masha bon den e parti di defensivo di nan ku kaminda den e último minüt, sinku, dies minüt bo ta haña ku Adelina sinku minüt último a subi bai den parti ofensivo kaminda ke ta haña un bon oportunidat kaminda ke ta por habri e markashon. ATC a kria mihó oportunidat bo bisa praktikamente dos di Aquino un tiki mas kontrol, mas trankilidat por ta ATC ta di parti dilanti fuera di e parti di Young Boys ku duna e preshon riba e ekipo di ATC pa habri markadó. Ke mende nos bai wak di dos tempu rende anto nos mira presis kiko ta bai sosodé. Den e ekiponan aki si tin parti di kambio ku ta bini òf ki strategia nan ta bai hasi sea ku nan ta bai usa e uso di keda den e parti di defensivo na e parti di sero sero i bai wak ku e parti di penalty dirèkt ta bai sosodé esei mi no sa presis kiko e regla ta òf nan tin e parti di doble diesinku minüt ma mi ta kere kai sigur despues di e wega aki nobenta minüt ke e partido ta sero sero nan ta bai dirèkt riba e parti di penalty. Ok, asina baña un un update, un parti con e prome 45 minuutnan a drei. Aki den stadion di Kralendijk entre ekipo di ATC y tambe Young Boys ku ta empatá na sero. Y nos ta bai nos kasnan komersial ku ta hasi transmishon ki posibel ku ta Ackerman Auto Supplies, Union Mini Market, Nostrea, Mis Zapato BV, Omira Snack, Rocargo Services, Pastechi and More, Optica Class, Bonaire Grill, Theo's Catering, Silvan Cargo Services, Mister Sweeper, Rey Firework, Kadushi Supermarket, Malas Catering, Multipost Toshiba NV, Sicilia Motor, Latino Ijsman y naturalmente AB 27 di Orlando Emerenciana. Studio, take over! Si bo ta orde den carnaval, solo pa bo reisa bo dede. Si bo ta orde den festival, solo pa bo reisa bo dede. Anto si bo ke baila crioyo, yey sey ta na le pa bo, ay solo pa bo bebo mi baile. Ay so mi bo dede, so mi bo dede, so mi bo dede, mi di eh, ay so mi bo dede. Show mi bo dede. Abo na casa dede. Mi di eh. Olo criollo vai. Si bo ke baila criollo. Olo de bacanaye. Criollo de festival. Vallecita de una vez. Ay si vamos Vallecita de una vez. Ay si vamos Olo de bacanaye. Seguimos? Sí! Paramos? No! Seguimos? Sí! Paramos! No! Ay nos a sigui! Sí! Ni nos a para! No! Ay nos a sigui! Sí! Ay nos a para y no nos tope carnaval! No nos tope carnaval! No nos tope carnaval! No nos tope carnaval! Ay no nos tope carnaval! No nos tope carnaval! Ay no nos tope festival! No nos tope carnaval! Ula vie! No nos tope carnaval! Ula vie! No nos tope carnaval! No nos tope. bisti kuné. Si bo por, kon bisti kuné. No no stop de carnaval. Ay, no no stop de festival. Ay, van kuné na boka. Ay, si van kuné de boka. Ay, si la fiesta no va a bailar, wey. Cuando fiesta no va a bailar, wow. Si van kuné na boka. Ay, si van kuné na boka. Ay, ya no se va. De boca, no se va. Así va. Ay, no se va. No se así va. Gente goza vi. Gente goza vi. Gente goza vi. Gente chora aquí. Junto com Yeisei. No se goza vai. Junto com Yeisei. No se goza vai. Vai si no se vai. Vai si no se vai. Ay, de boca. Si de boca. Ay, de boca. Si de boca. No, no sabe carnaval. No, no sabe festival. Ay, sí, no, no sabe carnaval. Ay, no, no sabe festival. No sabe carnaval. Ay, danki, danki, pa na kas. Fenty. MJ. Hola, ¿cómo estás? Laga mi kana e kaminda aki atrobe. Dime por qué te vas. Palabra saco bota bay y bonta volver. Baby, mi ke pas. Splika ki m'a hasi fout atrobe. Paso mi ke mehorá, pero kasi nunka mi por logr'é. Yeah, no. Sosegá, kana bo kaminda bon pintura. Hasi loke bo ta deseá. Kana bo kurason na lugá. Baby, lean back, sosegá. Kana bo kaminda bon pintura. Hasi loke bo ta deseá. Kana bo kurason na lugá. Na lugá. Laga mi kana e kaminda atrobe. Paso bo sa ku mi ke pa bo bolbe. Lean back, sosegá. Kasi tende loke mi ta bisa. Laga mi kana e kaminda aki atrobe. Dime por qué te vas. Palabra saco bota bay y ponte volve. Yeah. Sosegá, sosegá. Ay, ay, laga mi kana e kaminda aki atrobe. Oh. Sosegá, sosegá. M'a lucha tantu pa nos pakiko kana boso un dia mas. Ay, si un dia mas. Mi ke bo biba, bo biba, limpi, bunita, dushi asina, pero no leu for mi mas. Sosegá, sosegá. Paso ainda mi ta kere nos lo por alkansá. Felisidat. Sosegá, sosegá. Ay, ay, ainda mi ke drumi den bo brasa. Mas tempu pasa, mas mi ta sinti bo falta. Oh, ah. Oh, ah. Kana ku bo kurason na lugá. Unda ku bo bai bo mester ta. Sosegá, kana bo kaminda bon pintura. Hasi loke bo ta deseá. Kana ku bo kurason na lugá. Sosegá, kana bo kaminda bon pintura. Hasi loke bo ta deseá. Kana ku bo kurason na lugá. M'a lucha tantu pa nos pakiko kana boso un dia mas. Sosegá. 50. Kisas awe mi ta ni balora bo Mama kisas awe mi ta ni realisa Si un dia bo no tei mi no por ni imagina esei Lo m'a cambia mi bida si ainda bo ta tei. Danki p'e dianan ku balanta trempan Danki p'e dianan ku promé m'a pensa pa traha mi pan Di e tiki ku tin mester a spar pa mañan Ku bon ta gusta corn beef sey ta bo kuenta ruman Biba aki biba aya pero nunka riba kaya Tata riba basement pero skol si mi por faya Keda buska atenshon den skuridat di mi mayornan Mi por para den sapato pa por deal ku nan dolornan Pero ey. Mi tabata sinti basta ok Net esunnan ku mas stima lastima ku nan no tei. Aprecia loke bo tin. Kas di palo ta kizim. Santa Cruz ero te na fin. Ta di mondi mi ta bin. Hende mondi nos ta. Y nos ta hende di lama. Oh danki Dios pa tur cos. Nos te yu privilegia. Agradecido mi ta. Pa tur hende mondi cu mi ta. Mi nunca gusta scol pa na di mundo mi ruman. Mi sempre a odia fek di lanta mainta trempan. Y mi ni haci mi les. Bay scol gaña juffrouw cu ta cacho come huiswerk. Papa si bo ta scucha mi Mi sa bon bon bo stima mi E atencion cu m'a pidi p'e Ba duna e muhe cu ba laga mi mama p'e Tin cos cu mi ta compronde Pero si papa ta feliz nos tambe tin cu ta feliz p'e Oh no Mama kisas awe mi ta ni balora bo Mama kisas awe mi ta ni realisa Si un dia bo no tei mi no por ni imagina esei Lo m'a cambia mi bida si ainda bo ta tei Bo tin cu siña perde pa bo sa ta con ta gana Den bida bon por gatia mas ora ta den picana Bo tin cu wak bo caya paso amigunan ta cambia Tin cu tei pa semper pero tin cu tei pa ganga Sin e bida ta no ta tur hende ta consciente Bo tin cu acepta y biba keda deal cu hende oh yo Mucho sabiduria nunca si mi dom Tin cos ta keda sin ahora e palo crece grom Cabes duro mi ta tin tempo y traha som Juega y domino bay palo bebe menti rom Para pafo warda Benito bifo y dom Pop ta bati duro come menti bubble gum Mama kisas awe mi ta ni balora bo Mama kisas awe mi ta ni realisa Si un dia bo no tei mi no por ni imagina esei Lo m'a cambia mi bida si ainda bo ta tei. Ok, nos ta ahí, nos ta ahí back. E di dos parti ta cerca di cuminsa. E dos equiponan ta ya riba terreno caba. Russell kon nos bai mira e di dos parti aki? Of kon nos mester komprondé dos un ekiponan aki den di dos parti? Bo, e di dos parti aki no, manera mi bisa den e prinsipio di prome 45, kiko di kambio di teknikonan ta bai hasi riba e parti di ekiponan aki? Ke men di nos tin bai wak ki strategia nobo e ekiponan aki ambos banda ta bin kuné. Ke men di nan ta mesun kos posishoná den e parti di formashon i nos ta bai wak e desaroyo di e partido aki den e prome 15 minütnan. Awor ke ATC ta bai sali manda ku biento en kontra i Young Boys ku biento na fabor i e partido a kabi kuminsá kaba empatá na sero. E di dos parti a kaba di kuminsá i e kos ta bai bira awor aki mas interesante pasobra bo tin ku yega na gol pasobra si bo no yega na gol sigun mi ta bai tin verlenging. Sí, mi esei mi no sa, mi no por bisa ku tin verlenging ni ku e ta bai bira Mesora penalty ke men di esei ta e parti ku kaminda ku nos por wak ku nos por haña Mariano ku nos sa presis si e ta bai wòrdu por lo wak ku dos be diesinku minüt i despues esei ku e tin e parti di penalty. Ma e partido aki di dos tempu aki ta bai bira sumamente interesante Rene a base ku e ekiponan ke kaba e partido aki den e prome di dos tempu aki. Atacando ekipo di ATC ora cu Anthony ta purbando no bay den atake nan ta derumbe tiro liber na fabor di ekipo di ATC ca sali brabo den e di dos parti aki. Tiro liber e banda drechi. Tiro liber caminda cu ta mira e accion di Wenderson caminda ta busca toch pa penetra di e parti robes di e ekipo di Young Boys pa sigui bay caminda cu ATC ta haña un infraccion na nan fabor. Tiro liber un barera formá pa dos hòmber di ekipo di Young Boys. Su mira tur e hungadornan a baha la bosha práktikamente den e di dos parti di e área grandi. Wardando e kruse di e hungador Anthony. Anthony na tiene Ajax e kruse den e área. Un kabesaso Aquino ta tira trinchalaka pero sakape defensa. Bala ta resulta serka Bjorn Sicilia. E ta kita bai riba su pie robes, e ta purba na krusa. Ora ku e bala ta yega serka e hungador Drent. Drent, ora arbitro ta pita na fabor dje ekipo di Young Boys. Sero pa Young Boys, sero pa ATC di den di dos parti. Un infraccion cu ta bay na fabor di ekipo di Young Boys caminda bo ta mira cu Bjorn ta foulia e hungador di Young Boys ku kaminda bo ta bisa praktikamente e arbitro ta pita. Ke men di e arbitro tin un tarea grandi awor ke mi ta kere Randy den di dos tempu aki a base di hungadónan yòn ku tin ke tin ku di move hopi pa no hañ'é ku problema. Un tiru largu te den man dje portero Marnick Cicilia di Young Boys. E ta pone bala abou. Awor e tin e den su gobi. E ta arma, e ta kla pa e bai per. E ta bai pere duru te den tereno di ATC. Aki Stasi ta wardando e ta kop. Bala ku ta resulta serka e hungador Beaumont. Beaumont tin ku laga e bala bai riba e banda drechi bon pa Locaria ku ta kana drenta. E ta bai riba e liña. E ta poniendo Bri na karera. Koriendo Bri ku hopi velosidat e ta tene bala bon den tereno. E ta purba sali for di e hungador Bjorn. Bjorn ta tumb'é tiru liber na fabor di ekipo di Young Boys. Ya, Kevin, aki bo ta mira otro vez, wak e parti di arbitrahe, e arbitrahe no esei hopi geclosed, un tiki mas, ku e por duna e pitase ai na favor di e ekipo di Young Boys, kaminda riba e parti robes di e ekipo di ATC ku nan ta buska mooi di penetra i pa yega kaminda ku Young Boys ta haña un infrakshon hoki nan na favor. Laga nos bai mira kiko ta bai sosode riba e parti aki ku Ku Young Boys tin e oposibilidat pa habri e markador den e di dos tempu aki, Renny. E hungador Brita na suela keando di doló. Nan ta subiendo ku ijs di Latino Ijsman pa asina por fria e doló dje hungador Bri Marta. I no lubida shona, no lubida djadumingu! E gran final, e fiesta di nos mes ku nos mes ta sigui den stadion di Kralendijk ora ku Vespo enfrenta e ekipo di Real Rincon. Real Rincon e ultimo añanan sakando e aña di Covid afó ta esun ku ta e ekipo ku ta kampion di Boneiru. Si nan gana E final djadumingu ta di kuater bia konsekutivo ku nan ta gana. Esei sigur ku si ke men di Real tin un trayektoria grandi, manera mi bisa den prinsipio kaba e edge ta riba Vespo. Vespo tin un ekipo hoki ku e tin un parti di hubentut. Hopi personalmente y mi por comprende tambe cu bo ta haña bo cu nan pia robes cu ta homber ta papa Isenia, mi por comprende ki ta den e partido di djadomingo rende. Ke men di e ta sumamente interesante pa nos por mira e partido ai di Real y Vespo. Ke men di mi por comprende Vespo a haci su huiswerk y Real tin cu di bay su huiswerk. Ke men di bo ta haña bo cu un parti di hungadónan di experiencia Kontra e hubentut di Vespo. E cruza ta bini area oportunidad tin pitazo. Tiro liber na favor di ekipo di ATC. E portero Erickson Cooks ta keda lecciona. Nos ta mira otro hungador mas tambe di ATC. Mientras Dren tambe ta sinta abou. Nan ta lanta bek na dos ta riba pia. Nos spera cu tur cos ta ok cu nan. Aki bo ta mira e cruce cu bini, ke men di practicamente ke men di e hungadornan no por e yega cu ta haña cu un infraccion. Tur hungador riba otro caminda cu e arbitro ta pidi un infraccion na favor di e ekipo di ATC. Tiro liber pa ATC empata na cero e partido. Bala saca Sosa ta ricibi riba e banda drechi. E ta lastre ta dale den curpa di Derek Luco e ta bira saque di banda na favor di ATC. Bo ta mira akinan e hungadornan ta asina rapido no. Mi ta haña ora ku hungador domina e bala ya e mester sa kaba na unda e tin ku pas'é i me pas'el e mesora. Ya, esei ta e parti ku nan ta bisa inzicht di wega, bo mester sa kaba e kombinashon. Ta p'esei bo tin e parti di formashon ku nan ta bisa sinku kontra dos, tres kontra dos, pa bo por kria e parti di bo bista di wega ku bo sa kaba ku ora ku e bala yega serka di mi, anto nan unda e mester bai. Ke mende si bo mira praktikamente ta esei ku ora mi a bisa den prinsipio e bala no ta sirkulá masha den e ekiponan. Ke mende ni pa tres kuater biaha kaminda ta pèrdè bala. Aki bo ta mira un oportunidat kaminda ku ATC tutu ta haña. En bes di e opta pa sigui drenta den e angulo di dieseis i laga e defensivo di Young Boys bin denwe e ta tira kompletamente desviá riba e arkero di di Young Boys kaminda ta bira un sake di skina di di fabor di ekipo di Young Boys. Un saludo ta bai pa Jimmy Castillo. Ora ku e bala ta resulta den sirkulo sentral serka Stasi tokando den medio kampo ku Viali. Viali perdiendo e bala kinan. E hungadornan di Young Boys ta bai den atake pero e pase kita kinan pa Sosa e ta kai riba pia di Drent. Drent ta entreg'el na Derek Luco riba su pia robes e parti robes e ta kita na bai laga Sosa. Sosa ta derumbe ta bira tiro liber na fabor di ekipo di Young Boys. Un saludo pa Baka Benaldo Bernabela. Y tambe Edsel Mercera. Den sintonia nan ta siguiendo e partido riba pantaya grandi. Mandy, aki bo ta mira e infraccion cu Camina Sosa. Sosa tin cu tene bon cuenta cune. Ke Mandy awey e arbitrahe a duna Sosa e green line ke Mandy ke no ta ricibi un kashi. Ke Mandy bo ta deromba. Ta un infraccion. Den e posicion aki na su lugar e arbitrahe mester dune un kashi. Tiro liber pa Young Boys. Barera di unu, dos, tres homber formá pa ekipo di ATC. Erickson ta pra fuerte den gol. Melan tambe ta kla. E arbitro prinsipal, Melan. E ta bisa nan warda pitaso. Warda e pito. Tras di e bala nos ta mira e hungador Celestijn i tambe Beaumont. Beaumont esun ku ta bai kobr'é no. Ta lag'é pa Celestijn. E tiro di Celestijn den barera. E bala ta kai serka e hungador Locaria ku un tiro mansu. Rechaso di e defensa ta bin resultá te serka e hungador Nel Anthony. Tokando mas patras ku su portero Marnix Cicilia. Marnix tin e bala den e área grandi. E ta bia riba e banda drecha i nan e ta haña Roel Frans. Roel Frans ora ku tin un pitaso pasobra tin un. Di arbitrahe. Tin un Un posicion cu sosode mi sa e hungador ke haña un leccion cu caminda ke practicamente e arbitrahe ta haci su parti, caminda ke ta para e partido un rato asina cu caminda ta duna e asistencia di e masahista pa yega pa wak kico ta e problema di e hungador. Kende corectamente e arbitro ta haci su parti, Rene. No lubida djadumingu shetor djanochi, shetor djanochi aki den stadion di Kralendijk e gran final di kampionato di Boneiru. Kaminda nos ta bai sa ke kampion di Boneiru esun ku tin derecho pa representá Boneiru den exterior den eventonan internashonal tantu di Concacaf a Copa ABC tur ku lo tin planeá pa hunga. E kampion di Boneiru tin e derecho pa hasi esei. Bueno, esei sigur ku si, ke meni ta p'esei e partido di djadumingu ta bira muchu interesante pa tur hende, tantu na fanatikonan di Vespo, fanatikonan di Real i e pueblo general di Boneiru pa mira ken ta e ekipo ku lo bai na defendé e bandera di Boneiru. Ke meni Un partido sumamente interesante djadomingo ku Dios ke. Kòrda bon ta sinku shen hende tin pa drenta aki Renning en men di wak pa bo ta ei. Òf bo tin ku siguié via den e pantañanan di 94.7 ku ta Bos di Boneiru. Un saludo pa Obi Ras. Bala saca duro dilanti. E ta resulta seca Drent. Buscando Derek Lugo ki tapa Sosa. Sosa ta rementa e bala e bala ta resulta den curpa di Drent. E ta bira saque di banda na favor di equipo di ATC. E partido ta empata na cero. Anto nos ta hungando style bingo awor aki. Jinga laga jinga riba nos oloshi. 55 minuut. 55 minuut ta transcurri asina aki ke men bo ta mira e ekiponan. Si bo wak practicamente con nan ta den parti defensivo, cada bia cu nan ta den parti ofensivo bo ta mira ke ekiponan ta haciendo nan werk pa yega na e parti di empate pa bo mira ki ta bay sosode despues den 90 minuut. Adelina ta domina. E ta cabeza e bala pa Cecilia. Bjorn Cecilia perdiendo e bala akinan. E ekipo di Young Boys, Celestijn. Celestijn. Un saludo p'e di Rincon Pabou den sintonia completo. Siguiendo nos riba pantaya grandi, narracion cu ta dona te den bo curason atacando ekipo di Young Boys. E pase di Bril a wordo kita di parti di defensa Cooks. E bala rechasa cu cabeza domina pa Rowell Frans hincando pie nan ta Bjorn. E ta resulta seca Viali. Viali ta kop. E ta hañando e hungador Aquino, pero e bala kita pa e hungador Rower Frans. Atakando ekipo di Young Boys. Derrick Lugo ta kap kita un fo'i su kurpa. Nan ta tene saliendo Cooks. Hugada fuerte di Cooks. Tiro liber na fabor di Young Boys. E wega, e wega ta, ta manera un tiki bruto, Rutsel. Bon, kamen ta esaki ta e parti ku tin. Kamen e arbitrahe mester hasi su trabou awor aki. E ta haña un karchi ku ta bai pa e ekipo di ATC ku kaminda ke sa Cooks. Sí, Ta Cooks. haña un karchi hel na di 56 minuut, 57 minuut ku Cooks ta risibí e karchi hel aki. Ke men di e arbitrahe tin di kontrol'é paso segun ku e weganan ta bai Renny e tenshon ta subi ku kaminda e hungadónan ta muchu rápido i e árbitro mester riba e hungadanan pa sa presis e momento ku el a duna e opshon ku ta un infrakshon ku e ta einan para Pa evitá ke parti kashi ku si e duda den e parti ei bo ta haña bo ku e wega ta bai sali un tiki desanimá. Paso e ekiponan aki nan a subi di dos tempu aki determiná paso nan ke bai ke viktoria ambos banda. Ke mende tantu di parti di ATC komo e parti di Young Boys. Ke mende Young Boys ta un ekipo di trayektoria di dos aña awor di esistensia i bo tin un ATC kaba tin años di esistensia den e parti final aki. Ta promé bia nan ta enfrentá den un torneo di FB p'e parti final aki. Mi ta kere Tur dos ke bai kuné e viktoria awe nochi ku kaminda ku nan bisa nan bira kampion tòg di e kopa di FFB. Ke men di laga nos ban mira tòg e desaroyo, ma mi ta kere e arte arbitrahe mester muchu mas skèrp i pa keda koordiná e parti aki pa e partido no sali for di man. Saludo tambe pa e famianan di Luciano aya na Kòrsou ku fue trempan a manda bisa nos manda e link pa nan por mira e partido. Tambe pa Rasta aya na Kòrsou. Skip, Pisas, tur ta siguiendo e partido. Hopi hende ta sigui e partidonan di futbòl di Boneiru. I sigur djadumingu ki ta tur hende Kòrsou ta paralisá pasobra nan ke sa ta ken ta bira kampion na Boneiru tambe. Esei ta sigur. Bos di Boneiru, 94.5 na Kòrsou tambe ta pas'é e transmishon pa bo. E audio tambe pa ta e narashon fresco aya na Kòrsou. Tambe na Aruba sigur, Siria Maduro. Saludo pa bo. Tras e bala, te hungador Trent. E ta kla. E ta bai tira di distansia. Portero ta su bula. E bala ta pasa na banda. Un bunito disparo ku ta den hungador aki ku kaminda ku praktikamente mira Cooks ta hasi uso di su habilidat despues ma e bala ta sali na banda ke men di ta sali den tiro di skina, tiro di gol na favor di ekipo di ATC. Bala ta bira un sake di banda na favor di ATC na e momentonan aki. Awor. Mandando ariba e partido ketu pa empatá na sero nos tin 58 yegando 59 minüt. Den e gran final, esaki ta e final di Kopa FFB. Den tereno Tutu ta purba na dominá e ta pèrdè bala kinan ku Beaumont. Beaumont ta dal e bala duru dilanti bon pa Jurek. Atakando Lugo. Lugo ta den ta tira! No! No! No pasó nada! A mi ta haña ku Lugo mester a kana un tiki mas bai aden. Bon, eigenlijk si bo mira e parti ta un kontra mesora, ke men di el a opta mesora, eigenlijk e mester drenta, hasi su inteligente di drenta den djesei. Pasobra bo ta haña bo ku e parti di e hungadónan di ATC ta sigui follow up bo, ku bo drenta den djesei ta foulia nan tin foulia bo. Anto bo ta bo ta krea peligro ku bo ta haña un penalty. Nan a opta mesora pa tira un desplare ku ta sali kompletamente desviá ku ta sali un porteria na fabor di ekipo di ATC. Sake di banda pa ekipo di ATC y Sosa ta sakele largo dilanti domina pa Beaumont entregando na Derek Lugo. Lugo buscando mei mei Celestijn. Celestijn ta purba sali for dje hungador pero Sosa ta gana e bala. Sosa ta revente mandele den tribuna. Men aki no bo ta mira ku e parti aki ta saki di banda na fabor di ekipo di Young Boys. No tin Patrick hunto ku nos ku ta e parti di director di e parti di kampeonato. Un pregunta no tin no Patrick, e wega aki den su fase ke yega na 90 minuut, kiko ta e proseso ku ta bai sosode? Un bonochi Russell, Irene na burachi escuchasnan di Bos di Boneiru. Ora ku e wega aki keda empate na 90 minuut nos ta bai direct na pinalte. Men esei ta e parti ku tin ku bosnan por tende di e lider di kampeonato di FFB ke men di despues di 90 direct penalty ta bai tuma e desishon den e dos ekiponan aki pa mira ken ta bira kampion di e kopa di FFB. E kopa ta ei kaba ke men di ta di nekinan ke men di no tin verlenge den e parti di 90 minuut i si bo mira praktikamente esei e ekiponan ta bezig ta hungando den un struktura, un strategia riba e parti defensivo anto despues pa bay wak e opcion den parti penalty. Ok, asina bay e informacion ke men despues di e wega kita directamente na penalty nos ta bay y cu mescos cu tin un premio copa pa e campeon nos ta bay saca un MVP di e torneo di e wega aki tambe MVP di e wega aki tambe ta bay un premio cerca nos. Y mesora mi ke punta Patrick tambe. Patrick, djadumingu, djadumingu tambe, djadumingu si ta bay dos biaha dje sinku minuut. Korekto Renny, djadumingu dor ku ta playoff, e final di kampionato regular, anto risi nos ta bay e verlenging di dos biaha dje sinku si e keda empate. Korekto. Esei ta informashon ku bo por konfia, el a bin di e direktor òf di esun ku ta na parti di di ku ta dirigi e kampionato. Aki haciendo tremendo trabou Patrick Mariana. Y un un jugador di ATC na suela ta parce nos Aquino ta na suela cu nan ta atendiendo cune na e momentonan aki. Mientras ta un nos no sa kico e hugada lo ta un hugada di tiro liber na favor di ekipo di ATC. Akinan bo ta mira segun mi ta Bjorn ta na suela akinan ku bo ta mira praktikamente e parti aki ta kansansio kuminsá manifestá kaba den e ekipo di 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 ATC Aquino ta na suela akinan ke men di si bo no ta prepará pa e koki i Aquino ta un studiante na Hulanda mi no sa fe ki dia ta akinan ku e parti di e klimat. Ku el a kustumá kuné, e men di awor i tin e parti kansansio, e men di aki bo ta mira kaminda ku nan ta hib'é parti pafó di tereno. Mi ta kere mester bin un kambio den seno di ATC na e hungadó Aquino aki, ke men di laga lo bai wak tòg kon e desaroyo ta sigui i bo ta mira e parti manera en prinsipio mi bisa Rene e kondishon ta hopi importante den e partido aki, paso Si bo tin e parti di koordinashon, bo sa presis kon bo ta hisa i baha bo nivel pa bo por yega den e parti 90 minüt trankil den e tornoinan aki, ke meni e final aki. Anto ahi bo ta mira ku Mi ta kere nan ta bai hasi un kambio ku Aquino. Korekto, ATC ta pone un hungador bai kalentá i mientras e partido ta kontinuá Bjorn ta kòp. Bunita, dominá pa Adelina den parti defensivo ATC tokando awor ke portero Rex Erickson Cooks. Erickson ta dal e bala largu dilanti. Kabesa pa Locadia. E ta kai riba pia di Bri. Hinkando pia nan ta Viali. E ta keda ke bala bon. E tin ku laga e bala bai. Ta tarda un tiki pero e resulta serka Locadia di Young Boys. Young Boys ta bai di atake un bia mas ku Bri. Bri ta purba na bai laga Cus. E ta ranka Cus tene Cus siguiendo moviendo ku velosidat. E hungador Bri ketu bai ke bala pero akinan Cooks ta gana e bala fe dje. Rechaso ta bin domina pa Adelina ku ta remente mand'e un poko mas dilanti. Buskando Luciano pero Abdul ta kòp. E ta resulta serka Rowel Frank saliendo riba e banda robes. Nan ta tub'é. Arbitro ta indiká ku no tin nada. E ta bira sake di banda na fabor dje ekipo di ATC. Bo, aki nan bo ta wak e hungadónan di Young Boys ke men di ATC ku un hungadó ménos. Nan ta pone un tiki preshon riba dje pa wak ku nan por habri e markador. Ke men di mas rápido ku ta posibel. ATC mester hinka su hungadónan den e wega aki anto pa nan por keda mantené riba e parti ei. Manera bo por komprendé di Patrick aba ku despues di djaki ta direct penalty tin den e proseso. Ke men di nos tin praktikamente 75 minüt, 25 minüt mas falta. Laga nos a mira e desaroyo ku ta bai keda den e 25 minüt aki. Ma bo ta mira Young Boys ta pone muchu mas preshon i akinan bo ta haña ku Adelina. Arbitro ta korektamente e ta indiká un karchi hel na e hungadónan di ATC. Adelina ta haña karchi hel na e momentunan aki pa e ekipo di ATC. Asina nos ke pidi AB 27 tambe stand by pasobra e karchi helnan kuminsá bira hopi e hungadónan kuminsá ta solisitá transporte pa kas. AB 27, Orlando Emerenciana, un saludo pa bo. Tambe nos ke manda un saludo pa Frido Panserá. Frido, gran fanátiko di ATC tambe. E ta zòrg pa e muchanan di ATC kome pan será, pan di fòrnu, pan será, pan di klenku, di tur. E muchanan, p'esei bo ta mira nan fuerte asina riba tereno. Ta un tiro di skina, bo por bisa práktikamente un infrakshon riba e parti derecho di e ekipo di Young ATC, ku men sumamente peligroso, mi ta kere e ekipo di ATC, foral Erickson Cooks. Tin ku drecha e parti di formashon defensivo. Paso akinan e tiro aki por bira un tiki peligroso p'e ku kaminda. Si e parti defensivo faya, si bo wak kon nan ta pará, akinan Young Boys tin e oportunidat pa habri e markador. Celestin cruzando de área, portero ta ku e bala ta demasiado duro mes. Erickson Cooks. Aki un tiro francamente den man di portero Cooks kaminda ku ta kue fásil, anto bo ta bisa mesora e kontra ta bai p'e ekipo di ATC. Atacando ATC, Marnix ta sali, ta drumi abou ke bala pa trece salvacion y ta tin un cambio den ekipo di ATC. Aquino Sicilia sali for di e partido y a drenta na su lugar e hungador Martijn. Bala kita akinan pa Sosa, sake di banda pa Young Boys. Sake di banda pa Young Boys, e partido ta empatá na sero, nos tin 67 minuut, yegando 68. Lujo sakando e bala largo buskando Bri, pero kabesaso ta bini di Sosa. Otro sake di banda ku ta faboresé ekipo di Young Boys. Sero pa Young Boys, sero pa ATC. Young Boys ta pone un preshon riba e parti derecho di ATC, Rene mi ta kere ku Sosa, bo ta mira e parti di kansansio di dje. Den un okshon ku un hungadó na Young Boys ku Sosa, bo ta mira Un be por tin un infraccion cu ta costa ATC. Un cruce den man dje portero Erickson Cooks sigur di dje den gol. E ta pere bala duro den tereno di e ekipo di Young Boys. Bala kita akinan pa Luciano, hugada un poco fuerte, sake di banda na favor di Young Boys. Den e posicion di ATC bo ta mira cu Number 4 di ATC a bai dilanti, anto bo ta mira praktikamente ku Tutu a kai den parti di bolante. Ke men tin un switch ku a sosode den parti di ATC, anto praktikamente nan a kuminsá pone den parti di ofensiva pa nan por wak ku nan por yega na e markashon. Korekto. E bala ta serka Bri. Bri ta purba na sali pero Luciano ta gana e bala. Bala ta resulta serka Drent. Rechaso di Viali, oportunidat ATC. Ora ku Anthony no por kontrolá e bala e ta yega serka Frans ku ta toka te patras pa su portero Marnixon. Marnix, Marnix Sicilia ta rementá e bala dilanti, drentando bon akinan Sosa. E tin e hungador Abdul ku ta saka e bala na banda ta bira sake di banda na fabor di ekipo di ATC poniendo preshon. Aki no ta e kambio di ATC ku bini ku e number 18 ta drenta ku kaminda ta pone prinshon mesora di ekipo di Westhoek, no Westhoek di Young Boys pa wak ku nan por habri e markador. Yali, meimei tres hungador ta purba na bai, ta perde bala kinan, rechaso ta bin, bala domina pa Lugo, ta lop un tiki dilanti poniendo Brin na kareda, e bala ta sali na banda, sake di banda na fabor di ATC, sero pa ATC, sero pa Young Boys. 20 minuut mas pa bai Renny, ke men di bo ta mira ku e velosidat ta kuminsá oumentá, ke men di e ekiponan aki ke kaba e hungadanan aki for di den 90 minuut aki no por opta pa yega na e parti di penalty. Ke men di mi ta kere ku e ekiponan aki si nan prepará riba e parti di penalty tambe bo ta mira enteramente un otro desaroyo ku nan no tin, nan tin e trankilidat pa yega na e parti ai ku kaminda ku nan por hasi e oportunidat pa yega na penalty tambe. Un cambio den ekipo di Young Boys a sali for dje partido, Locadia a drenta na su lugar, e hungador Sentiago a drenta na lugar di Locadia. Un defensa nan ta saca y nan ta manda un hungador delantero, nos ban wak, pero e ta bay hunga rapidamente den e parti defensivo. Ya, esey ta e parti cu opcion cu nan tin awor aki. Mi no sa precies con nan ban kita pone ke men di bo mester por mir'é completamente otro ku bo bisa si bo ta pone den parti ofensivo o ofensivo pa bo por yega na e parti di gol. E bala den tereno di ekipo di Young Boys. Nan ta saliendo ku Santiago. E pase duru dilanti kita akinan pa Bjorn. E ora ku Adelina brinkando e bala ku Santiago ta lora sali for di Adelina. Adelina brinkando e bala bek. E bala kita akinan pa Derek Lugo. Saliendo den atake bon ku Celestijn. E bala Celestijn hinkando e bala den buraku. Pe hungador ku ta bai krusa den area. Kita pa Stasi. Rechaso di Cooks ta bini pa fo'i tereno sake di gol. Reman plagó pa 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 Young Boys. Young Boys ta pone preshon mesora ke men di wak Stasi. Stasi tin tin trabou grandi awe den parti defensivo di ATC ku kaminda ke mester kontrolá e hungadónan di Young Boys. Si no nan ta den un problema grandi. Bala ta serka Roel Frans ku ta biendo riba e banda drechi. E ta kap, e ta warda. E ta buskando un kompañé. E no ta haña, awor si e ta haña Drent. Drent ta lope dilanti den área grandi, bandera bai laira. E hungador ta den posishon adelantá. Esaki bo bisa práktikamente ta e promé posishon den upside den e dos tempu aki kaminda ku Young Boys ta kai den dje ku kaminda bo ta mira ku nan ta pone mas prenshon riba e ekipo di ATC ora aki. Luciano purbando na bai di atake, ta abre bala pa Tutu riba e banda drechi, Tutu subiendo ainda mas, Tutu ketu bai ke bala, e ta bai cruce, e cruce ta bon pa Martey, e ta domina, no e no ta logra domina, sake di gol. Aki un bonita oportunidad ATC ta haña, caminda bo ta mira e hungador cu drenta na lugar di Aquino, un bon dominio hoy riba e pia derech, links, ke mende ta facil pa el a fusila e ekipo di di Young Boys cu caminda ke bala ta sigui pasa bai. Ke mende e control de bala ta importante den e ekipo aki cu caminda un bon oportunidad pa ATC a habri e marcador. Pero saque di gol na favor di Young Boys. Nos ta mira arbitro ta bai cerca Paul. E coach. E coach di ekipo di Young Boys. Un papel riba tereno. Ya, por ta instrukshon a bai riba papel skibí pa e hungadornan, no? Bon, esei bo ta mira tambe, no? E parti di emocion, ku e parti aki bo ta mira e ripetishon ku kaminda ku un bon oportunidat. Pa praktikamente bon salai ma e kontrol de bala fásil pa bo por dominé koe pone ku kaminda ATC mester habri e markador i e árbitro korektamente bo mira e entrenador di Young Boys. Ya, e árbitro ta mucho mas seka. Ku nos riba e hungadonan aki pretende kiko e entrenador di Young Boys ta pretende. Bala ki ta bon pa Anthony Ajax. Ajax riba e banda drecha ta kap e ta warda. E tin den su banda Tutu. E ta lastrela bunita pa Martijn ku ta den posishon adelanta. El a mir'é bon si pero Martijn a sali fe dje tras di lomba di e ultimo homber no. Ya, esei por mira el a sali bon ma e ta den posishon di adelantá kaba kamendi ta un hungadó ku habilidat ma ainda e mester tin e parti di kontrol riba e bala pa mira ke ta hasi. Kamendi. Si nan descuida cune, e ta abri marcador pa pone ATC den ventaha. Correcto, un saque di banda na favor di ATC, empata na cero. 74 minuut, nos ta yegando 75. Empata na cero. Ora nos yega 90, si ta empata, penalti mesora. Bala saca aki na Tutu di taconcito, bon pa Luciano. Luciano tin lage bala bai, ta bira bai riba e banda drechi. Nan ta derumbe tiro liber. Pa ATC. ATC menasando Russell. Bon, oki ATC ta subi di e parti derecho, ku di nan ku ta parti robes di e ekipo di Young Boys ta buska tòg pa penetrá pa wak di nan por yega na e parti di habri e markador ku praktikamente ku nan ta foula Luciano akinan i korektamente e arbitro ta señalá un infrakshon pa e ekipo di ATC. Saliendo Tutu, akinan Bri ta handa e bala, bala ta sali na e liña final, e ta bira sake di gol, sake di gol. Ora ku ATC a bai purba na hasi hugada riba e banda drechi. E bala saka largo dilanti, ta bin resulta serka Sosa. Sosa ta domina, no, e bala ta lora sali na liña na banda, e ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di ATC. 75 yegando 76 minuut, empatá na sero. E lastu kuater ora ku Irene ta kere e ekipo ku kue bala pone den piñe mas tantu den su poder lo yega pa habri e markador ku ta hinka e kontrinkante otro ora den un problema grandi. Derek Lugo ta lope bala un poko dilanti, dominá bon pa Martijn. Martijn hinkando e bala bon den buraku pa Anthony, tiro di Anthony altu largu i leu! Ayo! Sake di gol! Aki bo ta mira un bon oportunidat kaminda Wenderson ta haña ke mende ku tur su trankilidat e mester dominá e bala i desbot'é kompletamente den e banda robes di e portero Mari kaminda ATC ta bolbe haña un bon oportunidat pa habri markador aki na Arau. Un rechaso ta bin di Sosa sake di banda pa Young Boys. Ketu bai empata na sero ante e ekiponan e hungadornan ta kreando oportunidatnan no ta probecha. E ta parse e partido di djarason ei. Djarason entre Estrella i Flamingo. Kaminda bo ta haña kon Estrella ta ta krea oportunidatnan pa yega na gol. Te na e ultimo minuut e gol a bin kai pa na fabor di Estrella. Bo sa sigur ku si ku bo mir'é e parti di djarason kaminda Estrella kria muchu oportunidat ku ku Flamingo kaminda den ultimo fase di dies minuut nan nan aprovechá i kaminda ku nan sali virtuosamente e partido kontra di Flamingo ku e skor di tres pa dos. Kemende aki tambe bo ta mira mesun kos ku kaminda ATC ta kria oportunidatnan, ma nan no ta hina kontilisá nan pa nan por yega na e viktoria djawe nochi. Kemende falta no masha di pa nos por mira diestres minüt mas falta pa e partido aki terminá. Laga nos bai mira tòg si e kontragòlpi di Young Boys favoresé nan. Anto ku nan si hasi uso di dje, ATC ta kai den un problema grandi. Hugada di fair play. Jugada di fair play. Nos wak kiko arbitro Milan ya ta laga e bala bay bons. E dos hungadornan. E Ok, partido ta bay continua. E ta indica na e hungador ke tin ku entrega e bala na Young Boys. E ta dale ku un pase duro p'e portero Marnix. Russell, imagina bo ku e portero faya nan riba e bal e resulta den gol. Randy, kiko bo ta kere e arbitro tin ku bisa ora? Ta gol toh? Ke mende nun komo kla ku dia ta fair play, ma bo ta mira e parti di fair play e mester hasié mas kòrtiku ku bo si òf sak'é na banda. Ke mende e ora bo ta bisa ta fair play. So mi por tira riba gol, ma e portero mester sòr pa e kue bala, bo no por laga esaki pasa bai. Korekto. Aki nan Cooks ta pere bala dilanti. E bala ta bons meimei di e otro un Cooks ta yega serka Abdul di Young Boys entregando e bala na Rowell Frans. Rowell e ta yando Santiago. Santiago ta buscando Derek Lugo. E rechazo ta bin di Adelina. Ora cu Viali ta purba na domina riba e banda robes. E tin e hungadornan riba dje, tin cu laga e bala bay. E tin cu bira. E tin cu pasa e bala, ta bin e ta un sake di banda na su fabor. Bo ta cuminsa wak e parti di cansancio cu ta cuminsa manifesta den cierto hungadornan di ATC. Bo ta mira cu e hungadornan aki mester. Sea ku nan tin hopi dia ku nan no ta aktivo òf den último aki ku nan a bin pa yuda tòg den e parti final aki pa ATC por bira kampion den torneo aki. Atakando un tiro lastra na banda. Pero bo ta bo ta sinti si ku e e velosidat di tantu di dos ekiponan a baha hopi no. Bon, esei si Manera. ban bo ku mira tòg e kainan di Young Boys nan tin un tiki mas Accion riba e parti di ATC. Ke meni nos falta casi practicamente bo bisa dies minuut pa bay mas ainda, ma e ta bay bira un prision cu den dies minuut na e manera sosode djarason, esey por costa ATC tambe. Un pase buscando Martijn riba e banda robes. Martijn ke bala e ta lanta, e ta pasa bay laga e hungador Alberto e ta derumbe. Esaki por bira huga di karchi. Korekto. E hungador Alberto ta baña karchi hel. Awe 27 stand by pafó i pasobra tin mas hungador ta solisitá transporte pa kas. Esaki ta Ricky Alberto ta haña karchi hel pa Young Boys. Esaki ta di tres karchi hel ku Young Boys ta risibí den e partido aki. Bo ta bisa Nan tin ku di wak kouteloso, ma kada hungadó individual a haña tres karchiel. Ku kaminda bo ta mira un karchiel innesesariamente ku kaminda e ekipo di Young Boys ta haña. E tiro liber pa ATC. Empatá na sero, 80 minüt den final di Kopa FFB. Preparando e cruce ta bini. E cruce. E cruce den area grandi. Cabezazo kinan di Anthony. E ta resulta cerca Bri Marta. Bri ta bay remente dilanti. Akinan cu Astasi Takop. E bala domina pa Anthony di Young Boys. Nel Anthony. E bala kita akinan pa Martijn. Pero e ta resulta cerca Drent. Drent ta bay den atake pa Young Boys. Martijn ta kita e bala. Martijn subiendo. E pase di Sosa ta pa Tutu. Tutu ta saliendo, e ta purbando na bai. Tutu ke tu bai ke bala, e tin ku laga e bai. Meimei den tereno, e ta saka un, e ta entreg'el na Ajax. Anthony ta buta bala bon pa Martijn. Martijn ta bai krusa, no, e ta purba di distansha den man dje portero. Segun mi ta krusa, lo bai krusa e bala. Aki nan sigur ku si bo ta mira ku Martijn lo trata di krusa e bala, ku kaminda ke bala e ta tin tur oportunidat pa trankilisa. Tuma su tempu y cruza e bala, di locual ke ta keda asi pa Luciano, ma e bala resulta den man di e portero Manix. Derek Lugo den parti medio campo entregando e bala na Celestijn. E pase bon filtra riba banda robes pa Drent. Drent ta bay cruza. Drent ta bay cruza pafo, patras di e pal y gol. Sake di gol. Aki, aki nan hungador por a para e bala. Busca un accion pasobra e ta tin tur e tempo. Tu corectamente manera bo ta bisa Renny, ke men tur tempo bo tin. Tuma bo trankilidad. Para e bala, tene ese katibu, anto warda bo parti di ofensivo ku ta e parti derecho aya banda nan subi, anto despues bo ta hasi krusa. Ma la opta laga e bala sigui bai, bo por mira tambe ke ta indiká ki ora bo ta yega, ma abo no mester tin e kontrol pa bo por laga e parti ei sigui. ATC ta bai di atake ku Anthony. E ta pèrdè e bala kinan. Ora ku e ta drenta slice un poko fuerte, duru. Tiro liber. Bueno, correctamente un tiro libre a favor di equipo di Young Boys. También di correctamente e arbitro ta duna Wenderson un kaartje geel. También esaki ta bira e ora e di tres kaartje geel tambe ku e equipo di ATC ta ricibi den e partido aki. Bo ta bisa kaartje geelnan innecesariamente ku ta sosode durante e partido. Sí, pasobra e ta por a gewoon e hugada. Ya e bala bai laga bo caba, bo ta laga e hugada bai. Y bolbe tuma bo posicion, bai pa e proximo atake. E tiro liber na favor di Young Boys ora cu tin cambio den ekipo di Young Boys ken ta bai bandona e partido. Bri Marta ta bai bandona e partido y no nos mira ken ta drenta na su lugar. E ta parce nos e hungador un hoben cu ta E ta parse nos esaki ta Reina. Reina, ora bo tende nan grita papi dilanti, e banda ta grita papi, pasobra ta Reina drenta. Semper bai su mama ta yama su yunan papi. E bala cruza bon pa Young Boys den area. E ta Bonski ta bai resulta cerca Alberto cu no por tene bala den tereno. E ta bira saque di banda na fabor di ATC. Aki nan tambe bo ta mira e e parti control, no, Russell? Si, parti control bo ta mira aki nan y caminda cu bo ta mira e cambio di Young Boys a bini. Bo tin e ruman di Reina, Farison, a drenta. Anto ori nos tin bay mira paso e ta un hungador Hoben, ma e tin talent. Bo mira práktikamente aki a bin desishon i e arbitrahe mester korekto riba e konan aki i mi ta kere ta muchu mas serka e hues di liña awor ku mester indiká presis kiko tin sosodé na sea kashi tin ku kai pa ambos ma mi ta mira ku e arbitrahe mester tuma e desishon aki nan. Korekto. E hungador Viali ta na suela ei. Kere. Viale Venezuela na kemen ta tin un infraccion a sosode na na kemen di e juez de linea ta mucho mas cerca ma Viale mi ta kere e lo reacciona mesora cu locual cu la haci ma aki bo ta mira cu e arbitrahe cu ta principal cu ta bay yama nan tur dos hunto sea tur dos ta haña un karchi of un ta haña karchi bo mira e reactie di di Viale bo ta bisa hey tin un cos cu no ta cuadra si no. Ke tu bai, el a manera hay un sla na e parti delicado. Anto e ta manera ta pidi cambio, anto e hungadornan no ke p'e ba. Nos mira ki ta bai sosode. Nan ta pidi pa bin atende ke hungador. Ta bai atendé ke hungador Viali. Ja, dus ei ta e parti di arbitrahe mi sa. Sikermente ke amo tin un lekshon. Laga e masahista mesora laga e atendé, anto despues e parti ta keda no konsiderá e parti di arbitrahe ke ta bai hasi ora ei. Nos ta hungando 85 yegando 86. E partido ke tu bai empatá na sero i sigur esaki ta un dje partidonan òf Práktikamente den Kopa FFB tambe ta un dje partidonan ku ta keda empatá. Ta úniko partido ku a sali viktorioso ku ta tin un ganador den un e nobenta minüt tabata e partido di Young Boys kontra Uruguay. Ku a sali empatá? No, no, ku a sali ku Young Boys a gana di Uruguay. Sobra tur e partidonan a sali empatá i kaba na pinalti. Sigur ku si. Ke men di ta Young Boys so gana den e parti ai ku e skor di 2-1 di Uruguay ku kaminda e sobra di otro partidonan tur tabata a base di empatá i kaminda penalty a tuma e desishon ken ta e ekiponan ku a sigui. Ke men di awenochi tambe ke men di bo tin e grupo di seis ku klasifiká aki Renny ta importante pa bo por mira i analisá Ku e e grupo di seisnan aki ke men di nan tin ku di hasi muchu mas pa nan por hisa nan nivel pa nan por kompetí ku esun kuaternan mas ariba. Ke men di bo tin ku di bai mira henter e parti di infrastruktura ai den e grupo di seis kiko ta e èsh ku nan tin ku di bai hasi pa nan por yega huntu ku e kuaternan ku klasifiká ai riba. Pasobra e kuater ekiponan ku tin riba nan ta ekiponan kaba ku tin e. E experiencia, nan sa precies kico ta sigui, con e desaroyo sigui bay, ma bo mester por mira e parti ay. Ta pesey mi a bisa den principio, e campeon di djakinan e mester prepara, pasobra e tin bay topa e campeon den esun cu ta sosode djadomingo aki. Meni ta un diferencia, laga nos bisa no grandi, ma e ta un edge si cu abo ta aki a bira campeon awe, anto E próksimo wega ku bo tin ke den esun di kuater ai bo tin ku di bai enfrentá kontra un kampion. Bo bira kampion. Di bo mester ta hopi bon. Pasobra promé bo tabata haña den e kampionatonan promé semper nan tabata laga esun ku sali na último den e posishonnan ta hunga e kampionato ku e kampion. Tambe bo ta haña un gèp masha grandi pasobra esun ku sali kampion ku esun ku sali na último den e divishon ai Ta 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 un kos ku bisa imposibel. Sí. Dikon mi ta bisa esei? Pasobra nos mes a pasa e eksperensia komo hungadó di Juventus. Mi sa por tabata kòrda e anzaña ku nos a pone Juventus kontra ATC mes aki den. Den, sí. Ku kaminda ku nos a gana ATC ku un skor abundante, ku kaminda mi mes personalidat komo hungadó nos a saka saka e ekipo hinka un gol. Korekto. Mi ta kòrda hugá den e wega. Oke, kemeni, ma t'esei ta e lokual ku mi ke deskribí pa e ekipo ku sali awe komo kampion e tin prepará muchu mas fuerte i mira tambe kon e final ta pa nan por prepará pa e promé wega di kampeonato ku nan ta kuminsá habri 2001, 21 pa 22. Korekto. E partido a kontinuá tin un sake di banda na fabor di Young Boys. Saque di banda pa Young Boys, e partido empatá na 0, 88 minuut, yegando 89, Derek Lugo. E ta kita bunita for di hungador, e ta manda na bay ku Papan Sesen, e cruza, ta bini tiro di skina. Tiro di skina pa ekipo di Young Boys den minuutnan final. Ato esaki ta bay bira e parti interesante. Pasobra esun ku hinka wor aki, si Young Boys hinka wor aki, bo por bisa práktikamente el a seya viktoria. O sea sigur ku si Kemendi no falta masha ta dos minüt mas keda Kemendi nos tin di mira e parti di arbitrahe kuantu minüt extra ta bien seka Kemendi esaki ta un sumamente oportunidat pa Young Boys pa bai markador Kemendi e parti defensivo ta mira kaba kon e parti defensivo di ATC ta. Bala krusa den area kita bon di kabes di parti di defensa ta resulta serka Alberto mas patras e pa Beaumont. Beaumont ta perde bala kinan ora ku Martijn ta lora ta bai di atake. Martijn, Martijn subiendo, Martijn subiendo, koriendo ku Abdul. Martijn ta bai kansa enton ta bai yega e bala. Abdul ta yega saka e bala na banda. Bo ta mira e abilidat di Martijn ke meni, ya Martijn tin un leshon. Bo ta wak praktikamente ke speed ku Martijn a bai, el a sali ma e tin un problema na su hamstring, mi ta kere praktikamente of ta. Su cuatricep e tin cu cu e no por haci masha boy. Pasobra Martin ta un hungador hoben, young, ma e tin un leccion cu ta strob'é di haci locual ke mester haci awe. Si no, nan lo cuminsa cu Martin den principio. Den den cuminsamento, si. Tremendo hungador. Saque di banda na favor di ATC. Sosa ta pensa ke bala largo den area grandi. E cambio bala ta bon bira tiro di skina. Awor un tiro di skina. Ferfelu. Y aki nan nos mira Martijn a kai sinta bou. Pasobra mi ta kere e lesion no ta compañero. No, e tin un problema muscularmente ke men di ya e no por mas ke men di. Si ta su hamstring, osea su cuatristrep tin un problema grandi anto mi kere den e parti di bo suplentenan mester tin un otro cu ta mas miyo anke cu no tecnicamente bon mane Martijn anto bo ta mester pone na su lugar cu tok so bo drenta den e speed cu tin ki ta un leccion mesora cu ta haña pasobra bo no por tuma e overbrug di duna e spring ay bay bin bek Prácticamente bo ta mira cu e no por wanta e coy, ma ya, no falta masha pa e partido termina. Nos ta depende awor den e momentonan di descuente cuanto e arbitrahe ta bay duna. Un momento di atencion den minuutnan final, un tiro di skina na fabor di ATC. Den minuutnan final, Martijn bek riba pia. Martijn ta bek riba pia. Y tur cos ta cla pa nos bay haña tiro di skina cobra pa e hungador cu ta Tutu Frans. Guardando pitazo di Melan. Barson Melan ta bay pita p'e wega continua. Tutu ta cla e cruce ta bay bini. E cruce abou den area kita akinan pa Lugo. Lugo ta remente ta bira saque di banda na fabor di ATC. Riba nos oloshi ya nos a yega 90. Nos ta jugando ya 3 minuut extra. Casi 3 minuut extra. Nos bai wak cuanto mas Farson Melan ta mira su oloshi. E ta indica cu tur cos ta cerca y caba aki. Mi ta kere ta laga e bai masha, ke men di praktikamente si e bala aki drenta den e partido e ta fluit pa e parti final tambe di e partido. Bala domina pa Anthony. Ta buscando Luciano. Luciano ta bai kinan. Alberto ta rechasa e bala. Derek Lugo ta remente mas dilanti. Do, di cabeza kinan. Bjorn ta pasa kita. E ta entrega e bon pa Viali. Viali tampoco. Lecciona. No pa corre masha. E ta resultando cerca Young Boys. Tin ataque cu Celestijn. Celestijn ta bai cu un tiro violento na banda. Un bunita tiro di e parti di e ekipo di Young Boys kaminda ku e bala ta sali na banda ku ta bira saki di gol na fabor di e ekipo di ATC. Ta kere Renny no falta masha ke men di si un mira praktikamente e arbitrahe aki ta tin un tarea hopi grandi pa el a dirigi e partido aki. Mi ta kere ku no aki bo bisa praktikamente un minuut of algun sekondo mas ku keda ku despues di tratamentu aki den un adoki ku e arbitro Lo pita final lo caminda nos lo haña e tiro di penalty pa bay wak cua di e ekiponan aki ta bira e campeon di e ekipo e copa di FFB. Russell, nos tin bay wak den e hungadornan aki esun ka destaca riba tereno den 90 minuut aki, un MVP. Bo tin un bista caba riba un dje hungadornan cu bo mira ka destaca entre e dos ekiponan aki cu nos por bisa tabata ta e MVP pa e partido aki? Bon, esei nos tin di bay evalué, wak precies, pasobra si un mira e parti ei, individualismo, pa bo por saka e ekipo, e hungadó MVP player den e partido aki, bo bisa bo tin di bay rekapitulá tur ko pa bo bisa te hungadó aki ta esun ku ta meresé e premio di MVP den e hungada, den e wega aki. Bala saca duro na banda pitazo final di e partido 90 arbitro ta pita final e partido a keda empata na cero y unico manera pa yega na un campeon awor aki ta pa medio di tiro di penalti. Prepara bo pasobra nos ta bay wak kico ta bay sosode den e tiramento di penalti pasobra Bos di Boneiru ta trece tur cos pa bo mira te unda cu bo ta. No, p'esei ta e lokual ku a yega e parti final di noventa minüt. Kaminda bo ta haña bo ku e arbitrahe Farison a pita tambe pa e final. Ku kaminda awor aki e desishon ta bai kai den e parti di penalty. Kaminda esei ta esun ku tin bai disidí awor aki kua di e ekiponan aki ta sali di porta grandi modo di bisa Rene. Kiamente esaki ta bira e di dos wega den e parti di seis kaminda bo ta bai haña. Di kuater mo por bisa ku ta e parti di penalty ta bai duna e desishon kua di e ekiponan ta sali di porta grandi. Men di ATC praktikamente bo mira su partidonan ku la hunga tur dos bia ta via di penalty el a sali bon el a sigui yega den fase final i kaminda Young Boys a sa di gana su weganan anto kaminda ku Awe Young Boys tin ku di bai mira via di penalty kiko ta bai sosode. Ke meni ta e suseso aki nos ta bai mira e hopi interesante Reni kua di e ekiponan aki ta bai kuné. Ke meni ATC a duna awe demostrashon kaba ku dos bia el a yega den parti di penalty el a sali di porta grandi. Ke meni Young Boys awor ki su prome bia laga nos bai mira ku Young Boys tambe ta bai hasi uso di djesei pa yega den porta grandi ku kaminda e ta tuma e titulo di Kopa FB. Korekto. Nos ta bai un break un rato, nos ta bai studio un rato i djis nos ta aki bek ku e parti di pinalti. Studio! Si bo ta orde den carnaval, solo pa bo reisa bo dede. Ey, si bo ta orde den festival, solo pa bo reisa bo dede. Ey, si bo ke baila criollo, y ey se ta na be pa bo, ay solo pa bo bebo mi baile. Ay, so mi bo dede, so mi bo dede. So mi bodere, mi di eh, ay so mi bodere, so mi bodere, abo na casa dede, mi di eh, oh lo criollo vai, sí, porque baila criollo. Ok, nos ta back. Mesora. Ok, nos ta mesora. Pa bai den parti penalti. Nos ta mesora pa nos bai ke parti penalti. No, no e promé tirador di penalti ta parti di ATC. Ta prepará. Viali ta kla. Viali ta tira e bala, e bala, e bala, e bala ta den gol! ATC ta bai dilanti 1-0 den tiro di penalti. ATC ta bai dilanti den tiro di penalti 1-0. Awor ta turno pa Young Boys. Ta kua esaki? Esaki ta parse nos Beaumont. Beaumont. Jurek Beaumont. Jurek Beaumont. Preparando. Erickson ta kla den gol. Erickson ta kla, Jurek ta kla, tiro! Jurek ta saka e bala! Uno zero pa Atletico Tera Kòrá. Awor ta bai toka turno na Adelina di ATC. ATC on fire. Adelina. Ken a bai ku e bala pa Adelina? Adelina ke men di no, bo stan di bai buska e bala pa mi. Ke men di ke men aki bo ta mira e parti tambe ku e parti di e arbitrahe e balanan unda nan ta pa bo por sigui tòg. Ku mester tin e balanan pone pa e parti di okashon aki sosodé ku bo no tin e parti di guarda pa bo por tira bo penalty. Ke men di awor aki bo ta haña bo ku e ekipo di ATC dilanti ke score di un pa sero den e parti di penalty ku kaminda Adelina awor aki ta tras di e bala pa cobra e di dos penalty pa ATC. Adelina ta kla, Adelina ta bia, Adelina ta tira, bala, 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 bala ta den gol! ATC ta bai dilanti dos pa nada den tiro di penalti. E awor ta toka turno na Rowell Frans di Young Boys. Rowell Frans di Young Boys. Tin ku kuminsá na kòrta ventaha. Rowell Frans tin ku kuminsá na kòrta ventaha. No, sa is gusta. Young Boys tin ku di wak awor aki, mane mi pronostiké penalty ya ATC duna demostrashon kaba ku la sali deporte grandi den parti di penalty. Rowell ta kla. Cooks tambe ta kla. Rowell ta bini, Rowell ta bini, tiru! E bala ta den gol! Rowell ta hasi su trabou, e ta korte ventaha. Ya, bo ta haña ATC dilanti ora ki Renny ke score di dos pa uno. E mende ora ki ATC ta bai cobra di tres penalty ku ta na fabor di Na Tutu ta bai hasi e parti aki, laga nos mira wak kiko Manes ta hasi. Manes konosé su hungadónan. Korekto. Tiro di Tutu, e bala ta den gol! Tres pa ATC, uno pa Young Boys. I ta turno pa Celestijn di Young Boys kòrta ventaha. Pa Young Boys keda na bida e mester hinka esaki tambe. Korekto. Pa nos por mira kiko ta bay sucede ori di e ekipo di ATC. Cu ATC yega despues di Renny, ayo. Ayo, bon nochi Bakalu. Celestijn ta kla, Cooks tambe ta kla, e arbitro ta kla. Celestijn ta bini, e tiro di Celestijn, e bala ta den gol! Awor ta toka turno na Sosa. Aki ta e parti esencial. ATC hinca wega caba Renny. Ke men di practicamente. No, nan tin un mas. Bo bisa tin un mas ma si e hinca akinan bo bisa Young Boys tin cu di haci su tarea grandi ori. Si. Akinan nos tin Sosa tras e bala. E hungador polémiko di UG5. Awe ate den grandi aki. Sosa. Sosa ta kla. E portero Marlon Cecilia ta kla e tiro di Sosa! Sosa! E portero ta saka e bala! Aki ta pèteren. Ke men e parti aki di kon e bisa usa Manex konosé su hungadónan. Manex ta di ATC la sali pa Young Boys. Ke men di e konosé tur e hungadónan aki i awe la pone den balansa atrobe ku kaminda ku Young Boys te hinda e ta hala rosea. Ke men di laga nos mira kiko e hungadó di Young Boys aki ta bai hasi. Korekto! Esaki ta Drent, Leonard Drent. Pa Young Boys, oportunidat pa empatá. E ta kla, e tiru di bala ta den gol! E ta pertá, e ta bira pertá! Un trankilidat enorme. Un mira un otro tap, bin, step. Manda e portero Cooks. Me otro un banda e ta deposité e banda contrali di e portero aki. Ma sin kita e opcion cu Andy Cooks su parti di salvacion ta ta y bo tin e parti di Manic tambe ta tin e salvacion cu bo tin e balansa awor aki den e ekipo. Ke men di laga nos mira aki Wenderson Ta bai hasi den e tiro aki pa pone e ventaha e prinshon riba ekipo di Young Boys. Wendreson Anthony nan ta yam'el e Ajax. E tin ku hink'el pa pone preshon bek riba Young Boys. Anthony ta bini e tiro di e ta fásil! E bala ta den gol! Aki trambe bo ta mira e trankilidat di e hungador. Ku tur trankilidat e ta tuma su tempu, hasi su show i deposit'é kompletamente kontrali di e portero Marex. Awor ta Derek Klug Un oportunidat ultimo ku keda pa Young Boys. Si aki ke hinka, nos tin ku di bai un extra mas riba e hungadónan pa nos mira te final e ora ta ken ta sali viktorioso di e partido aki Renny. Aki nan Cooks por bira grandi. Aki nan Derek Lugo por mustr'ele ku tambe ta keda Derek. Derek ku su pia robles. E ta kla. Derek ta bini. Derek! E bala ta den gol! Awor ta ATC ta manda Martijn. Bon, un bon balans. Si bo mira praktikamente ATC hinka tres gol i despues pa wòrdu pará i despues ora bo mira ke parti ke bòltu kaminda Young Boys ta hinka kuater gol konsekutivo bo kaminda bo tin awor aki ke balans ta ei ketu bai i awor aki unu unu anto despues nos ta mira ken ta sali den e porta grandi ki rene. Korekta. Awor aki ta un pa mi un pa bo. Si bo tira afó bo ta den. Bo ta den. Awor ke prishon ta hopi grandi. Korekto, Martijn! E ta kla! Martijn ta bin! Su tiro! E ta saka e bala! Dando un pas ainda! Awor ta Abdul! Aki nos ta bai mira e parti final ku tin i praktikamente bo por bisa ban wak den e posishon kaminda ku den e dos ekiponan aki. Bo ta bisa un ta miñon ku e otro. Sí. Di lokual pa nos por yega na e lokual ku nos tin ku di hasi, bo ta bisa, laga nos a mira tòg awor aki ki ta bai sosodé den e último penalti pa Young Boys, sea Young Boys a sali di porta grandi òf e pega ta sigui bai pa nos por mira un penalti èkstra banda. Abdul ta kla. E pitazo di arbitro. Cooks ta kla. Cooks a bale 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 ta den gol! Young Boys campeon! Un ekipo young, hoben, di dos aña. Trankilidat! Kita ekipo kompletamente i deposit'é na su banda derecho kaminda Young Boys ta bira kampion di e Kopa FFB. Ke men di nos tin e kaba, anto nos sa presis ki ta sosode ku den e parti den un lokual ku nos tin komo tarea ku Mariano duna nos pa hasi pa saka e hungadó, anto riba ta kere esei ta e miyon parti ku tin ku esei ta keda na nos enkargo pa saka e miyon hungadó di FFB Play. Korekto Rutsel. Manera nos a bisa, nos a tin ku saka e MVP player di pa e partido aki. I for di den e 90 minuut pa mira e trabou di e dos porteronan, tantu di Young Boys komo esun di ATC. Nan a sa di lusi defendé nan arko hopi bon, ku nan a izor pa e partido a kaba empatá na sero. I awor aki den e parti penalti bo ta mira ku e portero di e ekipo, tur dos a saka penalti, a saka un penalti, pero e portero di Young Boys komo ekipo kampion a saka dos penalti pa su ekipo bira kampion i nos a skohe Marnick Cicilia komo e MVP player di e partido aki. Bo sa korektamente ke meni manera ku bo ta bisa ta ke meni bo tin ku tin un evaluashon kompletamente di e partido pa bo por wak una bo ta bai hasi e parti ei pa bo por saka e miyon anto den henter partido ke meni nos haña nos ke oportunidat ei pa hasié i na final nos a disidí laga nos wak te na ultimo fase manera bo a puntra mi pa nos por mira presis ta unda nos bai hasié anto bo ta mir'é tambe den e parti aki kaminda e dos porteronan a hasi nan trabou y caminda Manix a scapa dos penalty cu caminda cu ta duna Young Boys e victoria djawe nochi cu caminda cu nan ta bira e campeon di Copa FFB. Correcto. Esey ta lo e resultado. Young Boys ta bay ke campeon di Copa FFB y naturalmente ATC ta keda como subcampeon y esaki ta nifica cu Young Boys ta por sigurá ku nan ta bai abri e kampeonato. Sigur ku si, ke men di Young Boys tin bai prepará, sea ta Real òf Vespo. Vespo nan tin ku di topa p'e kampeonato 2021, 2022 komo e parti di apertura di e kampeonato di FFB. E luna aki mi a konfundí ku otro luna, òktober, e ta mester kuminsá despues ku ora ku e selekshonnan kabi bini despues di e torneo di ABC ku nan tin na Kòrsou. Anto riba nos por mira ki dia presis e fecha ta, mi no sa. Korekto. Asina ki tambe nos ta nos ta keda warda te na e parti di premiashon, pero e parti di narashon, komentarista, Esei si nos ta bai ser e parti ei, pero bo por keda disfruta dje imagennan kaminda nos ta bai entrega e premionan, e kopa na e kampion Young Boys i tambe na e MVP player ku ta e MVP player ku ta e portero Marnex Cicilia di Young Boys. Awe un shot pa mi, un shot pa mi riba e e portero. E portero di ah, el a bai bin bek. No, no sa kere que el a bai na lo bai entreguele awor aki. Pero e ta bai bin bek, bin tuma su premio. Pero, shonan, kos un kaba ainda no. Pasobra e final ta djadomingo. Russell! Un antesala kòrtiku di djadumingu. Bon, un antesala kòrtiku di djadumingu ke mende ta un partido sumamente interesante manera mi bisa den prinsipio kaba ku bo ta haña bo ku e ekipo di Vesto kontra e ekipo di Real Rincon ku nan ta bisa praktikamente klasikonan ke mende nos tin di wak e parti aki ta bai pa Den parti di bo ta haña ku eksperensia konta e parti di felisidat. Ke men di parti di eksperensia ta konta na fabor di ekipo di Real i e parti di felisidat ta konta pa e ekipo di Westville. Ke men di un partido sumamente interesante djadumingu shetor den stadion di Clarendij aki na Boneiru ku nos lo mira ta kua di e ekiponan aki lo a sali den porta grandi. 2006, 2007 bo ta tin e partido final aki entre e dos ekiponan aki kaminda ku Vespo a gana di Real na Rincon ku kaminda Vespo a sali di Portugal. Ke beni awe ma djadumingu bo ta bai mira presis kiko ta bai sosode di e partido aki. Un partido sumamente interesante mi ta kere henter Rincon ta hopi entusiasmo pa e partido aki mi ta kere en Boneiru en general pa mira e partido Di djadumingu entre e dos ekiponan. Vespo tin un felisidat hopi altu, e ta bon kontrolá riba e parti di e parti defensivo i parti di volante i e parti ofensivo. Kaminda ku bo ta haña bo ku e hungadónan no ta para ketu den parti di medio kampo i parti di ofensivo. Tamen di di parti di Real bo tin e parti kaminda e eksperensia ta hunga un ròl ku kaminda e felisidat. Ta enteramente otro y Real tin cu bai tene bon cuenta riba e parti aki pa no wak. kon nan ta bai kontra arestá e parti aki. Tamen di e téknikonan di ámbos banda nan tin hopi tarea di bai hasi. Segun mi por komprendé awe Real a hiba su último práktika i mi no sa presis ku Vespo tambe lo hasi esei ma nan tin dos dia mas pa prepará i djadumingu nos lo mira presis kon e parti di preparashon a haya bai despues di siman pasá pa djadumingu nos wak kon e partido ta bay resultá. Sumamente interesante Renny, e men di 500 karchi tin disponibel, e men di esun ku ta interesá pa mira aki den bibu direkto wak pa nan ta trempan pa nan por kumpra nan karchi pa nan aki den i esunnan yama ku no por drenta nan tin di wak via di YouTube Bos di Boneiru òf via di emisora 94.7 pa nan por haña mesun kos ku bo ta aki den nan òf via di telefon bo ta haña e partido ai. Papa esena ta ei, ke men di Real tin ku di traha duru riba e parti ai pa nan por kontra arestá e parti di Vespa. Asina ta, ke men ya oyentenan, televidentenan boso sa pa djadomingo awor T'esaki tin. Djadumingu 26 di sètèmber ta e gran final di futbòl boloriano. E dos grandenan di Rincon ta bai sigui fiesta riba e yerba artifisial ku ta na nòmber di James Pablo Kroon. Vèxico di Rincon biba pasobra esaki sí ta game. Real a kontestá, Dal bo un, dal bo dos, kita fo'i mi kos. Rincon ei, mi playa. Bos di Boneiru ta klapá generashon ku ta sona te den bo kurason. Pasó nos no ta number un, nos no ta number dos, tampoko nos ta number tres. Ata! E fiesta aki ta di nos me ku no me, e bala ta den gol! Ya bo sa, esei ta djadomingo, e gran final entre dos ekiponan di Rincon, e fiesta di nos mes ku nos mes aki den stadion di Kralendijk riba e yerba artifisial ku ta na nomber di James Pablo Kroon. Nos ta kla pa bai entrega premio na e momentonan aki riba nos pantaya. Riba nos pantaya nos ta bai mira entregamento di premio kaminda Nan ta bai entrega e portero MVP player di e partido awenochi, Marnix Sicilia. E lo ta un gran honor p'e Marnix Sicilia pa den un final asina aki e ta MVP. Bon, ke men di practicamente henter e grupo Young Boys dos aña di experiencia pa bo yega toch como un ekipo campeon ke men di tin perspectiva den e ekipo aki. Ojalá cu nan por sigui asina y Bo por mira e manera nos a biba prinsipio ku nan por bringa pa yega den e kuaternan otro ku tin riba nan pa otro aña ku Dios ke ku nos tin nan den e kuaternan ariba ai. Korekto. Aki nan nan ta bai entrega e trofeo di e kampion di Kopa FFB. Ate trofeo e kampionnan Young Boys kampion! Young Boys kampion! Young Boys kampion! Despues di dos aña di existencia Young Boys kampion pa prome bia. Y esaki ta di dos final ku Young Boys ta hunga. Den dos aña y tempo, dos final. Y bo por bisa den un aña y tempo hunga dos final. Y bo bisa prácticamente asina ta, que men di pa nan ta orgulloso toch pa hunga e parte aki, bo ta mira e equipo Nan tin ku di hasi nan trabou aki pa sigui krese, pa nos por mira nan den kaya di kuater, playoff di kuater modo di bisa otro aña ku Dios ke. Ok, nan ta prepará tambe pa ku e shotnan mas serka. I aki nan bo ta mira e shotnan mas serka dje hungadornan di Young Boys. Awe kontentu di nan alma, nan ta kampion i nan ta entregá e trofeo tambe di MVP na Marne Cecilia Portero. MVP dje partido awenochi. Sin duda, pabien na Young Boys, pabien na tur e muchanan den direktiva. Bon trabou asi durante dos aña ku un ekipo hoben yong asina aki. Nan meresé, ke mendi praktikamente ke mendi ta ta un bataya we i si bo mira henter partido su desaroyo kon e tabata i e parti final ta penalty a disidí ken ta bai ke trofeo awe i la kai den man di Young Boys. Un felisitashon na e. grupo di Young Boys, su dirigentenan i su fanátikonan i tur klase di éksito pa ku e próksimo kampeonato ku nan tin nan dilanti. Korekto. Asina ku tambe nos yega na nos parti final di e transmishon djawe. Nos ta bai yama danki na nos sponsornan ku a hasi e transmishon ki posibel. Un danki tambe na Rutso Santiago ku a kompañá nos durante di e transmishon aki. Pero keda pendiente pasobra djabièrnè nos ta presente for di trempan aki den stadion di Kralendijk ora ku e partido ta planeá pa kuminsá mas o ménos shetor djanochi pa ya den ku transkurso laga nos bisa si e bai 90 minüt pa nuebor djanochi Boneiru konosé Boneiru lo tin su kampion di Kampeonato di Boneiru organisá pa Federashon di Futbòl Bonoriano, e kampion ku lo bai representá Boneiru den tur e torneonan i kompetensianan ku tin internashonal. E kasnan komersial ku akompañá bo ta Ackerman Auto Supplies, Union Mini Market, Nostrea, Mi Sapatu, Mi Sapatu BZ, Omira Snack, Rocargo Services, Pastechi and More, Optica Class, Bonaire Grill, Teo's Catering, Silvan Cargo Services, Mr. Sweeper, Ray Firework, Kadushi Supermarket, Malas Catering, Multipost, Toshiba NV, Cecilia Motors, Latino Iceman i tambe AB 27 di Orlando Emerenciana. Danki na boso tur ku a kompañá nos. Djadumingu nos ta bèk aki den stadion di Kralendijk ku mas dje kosnan di futbòl. E gran final, Real Rincon, Vesbo. Studio.